26 mwei ũsu wa katatũ mwaka wa 2023 nĩ wakyumwa ũngĩ mũtheu. O tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, twathanie kana tweekĩwa yĩĩ nyie naku tũkakomana ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, wĩsĩthĩe twakunĩkĩla maũndũ ũndũ maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya. Nĩtwamaia mesanĩ, nĩtwavikĩa na kũneenany'a na atongoi twĩ naku, nũndũ nĩkwĩaa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa twĩthaa tũineena ithyonthe, tũkavikĩa na kwĩw'ana na tũyumaala. Tũyumaala tũkwete o kĩndũ, tũtethekete, twĩ na mũsakwa, wĩsĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Kwoou, nĩnaũthokya mũno vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, lika vo, ete woni, ĩkũlyo kana kyonthe ũkwĩw'a kĩũkũthũngũũta, na mũno ũneenany'a ũla twĩthaa twĩneenany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatĩ nũwonie kyumwanĩ kĩĩ mũno silikalĩ na ngalĩko ya ũlei nĩmethĩwe mayĩkanĩsya ndeto o mũno. Silikalĩ ĩyenda ũlei ĩtĩĩsye kana yambe kũũngamya maandamano ala ĩtwaĩĩsye. Nayo ngalĩko ya ũlei ĩtaasya kana no nginya tũtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩno nginya silikalĩ ĩw'e kĩĩo kya ene nthĩ na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, vamwe na kũvingũa sava sya IEBC katĩkatĩ wa maũndũ angĩ ala ngalĩko ya Azimio yĩthĩĩtwe ĩthingĩlĩĩle. Na Azimio nĩnatangasie kana yu kũthi na mbee makatwaĩĩsya mĩatĩanĩo kelĩ kwa kyumwa, wa kwambĩlĩlya na wa kana, na ũnĩ nĩmaathanie kana no nginya maandamano matwaĩwe, maandamano manene matwaĩwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maũndũ maingĩ nĩmekĩkie, twĩ vaa wĩsĩthĩe twaneenany'a naku wĩ vau, wĩsĩthĩa nĩwete woni waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe, na ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwatia ũtũmani waku vu, namba ya simũ yĩ vau kĩonĩ kwaku, saa sya simũ syavika, theesya wasya wa TV kana redio yaku nĩ kenda twĩw'ane. Aini makwa onthe nĩmavikie, nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na yu nĩtwambĩĩa. Kalivũ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ vandũ va masaa elĩ, tũendee na kũneenany'a. Na ĩndĩ atongoi, ti kalivũ mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, na mũno mũno, Asante. Mheshimiwa, ndiamba kũũthokya ĩkũmbĩnĩ, nĩsĩ nĩ savalĩ waku wa mbee kũvika vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kũu ĩw'o wĩ mũthokye mũno, na kalivũ kũu twambĩe naku. Tavya mũsyaĩĩsya masyĩtwa, nue ũũ, umĩte va, nĩ kenda ũsyaĩĩsya nĩtwambĩa ĩkũlyo. Asante. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtawa Honorable Bishop Jonathan Mũthoka wa kuma kũndũ kwĩtawa Ilima, Kaiti Constituency, Makueni County. Nĩnyuvĩtwe na kyama kya Wiper, kĩla kĩtongoetw'e nĩ His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩĩ. Karibu sana. Nĩ mũvea mũno, mheshimiwa, na ĩndĩ ndielewa wĩ o bishop. Yes, nĩ bishop. Nĩkwĩa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Vaa twĩthaa twendanĩtye nesa vyũ. Nĩ wakyumwa, na no nginya tũkeanĩsya kĩla kĩndũ. Na ĩndĩ ti karibu sana, Bishop. Asante. Ĩĩ. By the way, no zio nĩ matavie kanisa wakwa ĩtawa ata. Kanisa wakwa ĩtawa Jesus Liberation Ministry International, kana Jesus Liberation Church. Yes. Twĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, ve na headquarters sitũ. Twĩ na makanisa kadhaa na several schools in this country. Kwoou nĩ kanisa established and I'm fully ordained and consecrated as a bishop. Asante. Yes. Na ĩndĩ, and the only bishop elected in this country. Congrats. Yes. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwayĩvuya vaa nĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ĩndĩ bishop, nũndũ nĩ vakuvĩ na bishop, nĩngũtava wathimo mwingangĩ. Na nũkwona bishop nũnĩkopie. Endie kĩongo ĩvua yakwa. Karibu sana, ndakĩtalĩ. Kau ndĩsũngĩa. Ĩsyũloko vyũloko. Karibu sana. Ĩĩ, nĩ asanti kwa mwĩthukĩĩsya. Kwa masyĩtwa nĩ Mumo wa Mũinde. Nyie nĩkalaa vaa katĩ. Ndi ngalĩko ya kw'oko kwa aũme na ndi ngalĩko ya kw'oko kwa aka. Nyie nĩkalaa katĩ. Yes. Nĩũngamaa katĩ. Kũu nĩ vaa nĩthaa ndineenea mwene nthĩ. Aa na ateti. Kau twĩ na bishop. Lakini na ateti. Kũu nĩasya kwakwa no vaa Masakũ. Nĩ kũu nĩthaa nĩ mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩasya ndi mũeni vaa. Nĩnĩthĩtwe ndyũka mauta kwa maita. Ĩ, na ndyoka ũmantha mũsako wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Ndithokya mwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Ĩũmĩĩsye vau twĩmina, nũkwĩnũka w'o. Ĩĩ. Ũsu wĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti, Ndakĩtalĩ Mumo Mũinde. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno kwa masyĩtwa, ndyĩtawa Boniface Mũsĩmi wa Maeke. Nĩ MCA ũla mũnyuve kuma Kalama Ward, ĩla yĩ kũu Masakũ. Na ndyeew'a mũyo kũka ĩngĩ, nĩ kana tũkie kũneenany'a. o tũvikie kũelimishana, yes, na kũsomethany'a maũndũ maingĩ ala mekw'o ma ũteti. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndyasya ũmũnthĩ no ta wĩ mũathime nũndũ twĩ na bishop. Na nĩsĩ ndyaũtavya. Nĩnĩsĩ. Nakwa nĩthĩĩtwe nĩ mũtavany'a kwa myaka 12. Wow. Ĩĩ. Ũsu nĩ Pastor Kalama. Pastor wa Kalama, Pastor Boniface. Karibu sana, mheshimiwa na mũtavany'a. By the way, nĩw'o, nĩsĩ wĩthaa wĩ mũtavany'a, nũkwĩthĩa twesa ũtavya asyaĩĩsya. Nĩsĩ aingĩ nĩmesĩ. Ĩndĩ ti ĩkũmbĩ ya siasa, na tikyo kĩtumi ĩthaa wa kyumwa, wĩsaĩthĩa no twakũna maũndũ ma kanisa, na twamina, tũyũka vaa twĩneenany'a na mwene nthĩ. Ĩĩ, nũndũ kĩeleelo kĩnene vaa nĩ kũneenany'a na kũĩkĩĩthya kana nĩtwaia maũndũ nesa ũndũ maendete, mwene nthĩ nĩwamanya, nĩwavuanĩw'a ũndũ vaĩlĩte, akamanya w'o twendete ata mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ĩndĩ, yu mũsyaĩĩsya kĩũlũ kwaku ĩsethĩa o naku nĩwete mawoni maku, ĩkũlyo kwa aeni makwa, twendee na kĩlungu nakwĩa. Ketha nĩ ĩndĩ watonyelela oyu kĩlungu nĩ ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Lilikana kĩĩ nĩkyo kĩlungu kĩla kĩthaa kĩithi kĩsevenĩ kwĩsĩla kameme ka TV na kameme ka redio, na ĩndĩ mĩtandaonĩ nĩ Mũtongoi TV, Facebook, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ like page na wĩtie ũtũmani waku vau twĩ live. Nĩngwĩtha ndiwona, na kwĩsĩla ya YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, na ĩndĩ namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ kwaku, osa, wĩkĩe simũnĩ ĩtina wa ndatĩka ta 30, 35, nĩngũka kwaku, nose simũ syaku, ũumye woni waku. Na yu, nĩtwambĩĩa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nĩenda kwambĩĩa na Mheshimiwa Jonathan, Mheshimiwa wa Ĩlĩma. Mheshimiwa, kĩla mwene nthĩ oyu, ndyĩsĩ kana ve mwene nthĩ ũtesĩ kĩla kĩendee mũno maũndũ aa ma mĩatĩanĩo kana maandamano ala mavangĩtwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Na yu, nĩenda nĩkũtũnge ĩtina o vaini. Nũlikanaa ĩtina wa Azimio matwaa petition kotinĩ Supreme, na ĩndĩ Supreme avikĩa na kwasya kana President William Ruto anyuviwe kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, asonga na mbee, aĩthw'a kĩthitũ, atw'ĩka president. Na ĩndĩ kwĩ mũndũ ũkũkũlya, nĩkĩ inyuĩ ta Azimio mũtaambĩĩsya maũndũ aya mwetie oyuyu, mĩatĩanĩo ĩĩ mwetie oyuyu, mũtaambĩĩsya immediately after Supreme Court yaleana na petition yenyu, kana nĩkĩ atongoi ma Azimio manambĩĩisye mĩatĩanĩo ĩno kavinda kala kũnaseũviwe tribunal ya kũkunĩkĩla ala makomishona ana ma nzama ya IEBC? Kwĩ mũndũ ũkwĩsilya no wĩthĩwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ Azimio manendaa kũvw'ĩka nĩ kyaũ kĩendeeie nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu na makomishona asu mekakunĩkĩlwe maũndũ ma mũthemba ũsu. Mheshimiwa, no ũtate kũtũelesya o vaini mwene nthĩ akaelewa nĩkĩ Azimio manambĩĩisye mĩatĩanĩo ĩtina wa tribunal ĩno ya kũthĩnĩkĩa kana kũkunĩkĩla makomishona ano ana maendie ũvathũkanu na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, kula ila syakũniwe mwei wa 8 mwaka mũvĩtu. No ũseo nĩwakũlya nesa, na nĩngũũsũngĩa. Nĩkwatie ĩtina wa ũnyuvani. Ũnyuvani wavĩtũkie. Vala ũnyuvani wavĩtũka, kula syatalwa. Lakini katika process ya kũtalwa na announcement yoka make, yoka kũtua, nĩvethĩwe na ngusanĩsyo na vethĩwa na mĩneenanĩo. Vatw'ĩkana kana ve mathangũ matekwonekana. Ve mathangũ, waenda kũ compare the numbers, mekwĩthĩwa mena namba nyingĩ mbee wa ila ingĩ. Na twasya mũndũ ũtonya kũamũa kĩndũ kyu nĩ kũvingũa servers. Lakini andũ nĩmaemie ũvingũa server ii, nũndũ nĩsyo sya transmit the papers. Yu, ũmũnthĩ ũũ na kũtw'ĩka koti nĩsyaamũie. Na maamũie matasyaĩtye pala transmission yeekawa. Mo maamũa ma base it on what? Na no twĩsĩ nesa ki Kenya ĩno twĩ, most of the elections, kwĩnthaa kwĩna a lot of things happening. There's a lot of exchange of money, there's a lot of corruption, there's a lot of things. So, ũseo ũla wĩvo nĩ kana wenda kũete uwazi, ũyaa kĩla kĩndũ vaa mbee. Na nũndũ servers syĩ kũasa na syĩ vaa Kenya, na ĩsu yo bone of contention. Vau tũkwasya atĩ, ta andũ ma Azimio, nĩ kana tũĩkĩĩthw'e ki kana kĩ majaji in the right way. Nũndũ o namo no mekwasya mena their own evidence. Nyamũ ivingũwe, siwe nthĩ. Kelĩ, ũvande wa maandamano, maandamano tio purely on the election bit of it. Waisye ũmũnthĩ ũũ wĩthĩa the level of life is becoming unbearable. Ngalama ya mĩkalĩle. Na ngalama ya mĩkalĩle nĩtw'ĩkĩte ĩvikĩka. Mũndũ wa kawaida onaku ũthũkũma, wĩtata ũpangĩthya ĩsavu ĩkakũema. Taxation ya Kenya yĩ ĩũlũ vyũ. Na waikya twĩkũna campaign, mũsumbĩ ũla twĩ nake, Atũpromisie kana after 100 days, maũndũ aa monthe akatheesya. So that is what we are saying. Kĩu wathanie, eanĩsye. Nũndũ ĩvinda nĩvikie, na natũo serikalĩnĩ, na twĩa kana wĩ deputy, nũnenzi kĩla president natwaĩasya. Kwoou it is the time to honor the promise. Na ndũkwona, kĩu nĩnaweta na aingĩ meũkĩweta mũno, nĩngĩw'ĩte kuma ngalĩko ya silikalĩ, kana Azimio nĩtekũtata kũlikĩlĩĩla wĩsaĩthĩa maũndũ amwe mana maendeeie, maũndũ matonya kwĩthwa mate maseo nĩmavw'ĩkwa na kĩu Yu kyona. Nĩtwaĩle kũelewa atĩ ũvũngũ ũla ũkeũlika kũu mĩtandaonĩ mingĩ, ona no woni ũngĩ kwasya Raila nũsembie uma katika pulpit anengetwe microphone. Nĩkwĩthaa ndiatila ka portion kamwe na kala kangĩ na akwatania. Na yu twĩtonya kũatĩĩa kĩla every Dick and Derry sikũka kũu TikTok. Some of them are just total lies. Nũndũ ndikwona ũndũ ũtonya kũdemand we ũnengwe the truth. Na wa demand ũnengwe the truth, ũtw'ĩka naku ĩkunĩka syĩndũ ingĩ. Kĩu ũkunĩka ĩ kyaũ? That's what we were saying. Let it be put on the table. Tũsisye syĩndũ ii nĩ kana kĩla mũndũ eanĩwe. Kenya ĩsonge na mbee. Kĩngĩ tũneenanĩsye kuhusu nyaũ, ngarama ya maisha. Yes. Kwoou, kĩu kya ngalama ya maisha, Azimio, nenda wĩkĩthĩsye mwene nthĩ. Azimio yĩ genuine ĩũlũ wa kũũkitĩa mwene nthĩ. Azimio nĩ very genuine. Nũndũ onaku kasisya yu. Opposition ĩkalea correct. It is the mirror which actually checks on the government. Na pakenda vena na mirror, ona oyuyu, pia andũ mekwenda ũvĩndũe katiba. There is that talk going on that the constitution should be changed. Yo yĩchenjiwa with the consultation of who? Nĩtwaĩle kwĩkũlya makũlyo, na ũle kwĩsa kũmanya kĩla kĩũchenjiwa nũ. Enda opposition yĩneenea mwene nthĩ, ũla kawaida. Okay. Ni lazima tuweke hii serikali on the toes. Iendanĩte kwenda. Yes. Asante, nĩngũka kwaku ĩngĩ. Mheshimiwa Maeke. Twĩ ovu mwanyanĩ ũsu. Ĩkũlyo ĩsu nĩyĩthĩtwe yĩsũngũka mũno. Nĩkĩ Azimio matambĩĩsya immediately? Nĩthukĩĩsya ũneenani ũngĩ, mũtaalamu ũngĩ wa maũndũ ma kĩũteti aineena o mũtandaonĩ. Ayasya kana keka Azimio mambĩĩisye kĩndũ kĩno ĩvinda ĩla Supreme Court yatangasie kana yu President William Ruto nĩwe waĩle kwĩthwa kĩthitũ. Keka mambĩĩe ĩvinda ĩsu, maũndũ methwa mavĩndũkie. Oyu nĩ manambĩĩe ĩtina wa tribunal ĩsu ngũweta yaseũvw'a. Nũkwona Azimio ta ve kĩndũ matonya kwĩtha kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, maiwĩkĩĩa nĩ kenda wĩsethĩa kĩu kĩna vika matũnĩ ma mwene nthĩ, na nĩkyola, na nĩkyavw'ĩkwa ngũa? Na asandi mũno nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Watata kũthima ndeto isu, no wana watata kũisya ndũsi analyze, no wone ũw'o nthĩnĩ wasyo, kana ũkalea kwona ũw'o nthĩnĩ wasyo. Lakini nyie natata kũsisya, kya mbee Azimio maneekie kĩndũ kĩtawa wrong timing nthĩnĩ wa maandamano moo. Nũndũ maandamano moo maikwonany'a kĩla twĩtaa ũw'o kana ũgenuine woo nthĩnĩ wa kwĩka demands ila me nasyo. Yes. Na o ũndũ mheshimiwa wetha ndaelesya, asya kĩndũ kya mbee menda sava ĩvingũwe. Ndikũlya ĩkũlyo ĩ, yo sava ĩ nĩ kyaũ? Kyo kĩkĩta, nĩwakũlya ta Koome, nĩwe kyo kĩkĩtawa sava nĩ kyaũ ĩkũlyo wa mbee? Na ya kelĩ, sava ĩsu yĩthaa va? Nũndũ sava nĩ mbingũe, yu tũũneena. No mayĩsĩ sava yĩva, na ũmũnthĩ ngũmaelesya mamanye sava va yĩ. Ũla mheshimiwa waendie vaaya kĩtuonĩ kwake, aendie athi Kĩlĩma, ti Ĩlĩma Ward. Yes. Ĩlĩma Ward, twasye yĩna polling stations, nĩwakũnĩwe kula we mwene. Na akũnĩwa kula, nĩsyarekodiwe stream A kula 30. Tyo, for example, tyo mũfano tũnengane. Na syakũnwa sya senator, ketha nĩ Maanzo, kula syana ũndũ ũna. Sya gavana Mutula, kula syana ũndũ ũna. Na vau ovu, sukulu ĩsu, novo syarekodiwe. O sya Raila, na sya Ruto. Na sya Ruto. Na agent wake eekĩa saii. Nĩtwooka. Na syauma vu syathi vandũ vetawa Tallying Center. Ila kwitũ syauma kũya Kalama, syokaa Tallying Center vaa Masakũ. Na syauma Tallying Center, iithi kĩla twĩtaa constituency tallying center. Yes. Twĩ vamwe? Na syauma vau, ti ila twĩtaa form iyambĩĩa kũpeperushwa. Ĩĩ. Na isu mwako ineekĩawa intanetinĩ, ika-uploadiwa kwa portal. Kwa portal ya IEBC. Yu kwoou, kĩ computer, Vai server yĩ Kũta rĩ. Kĩla kĩvo, mũndũ wĩna calculator. Mũndũ wĩna calculator. Kana ka standard 8 kesa ũtũmĩa calculator. Kaiĩtwe nthĩ nĩ ũnengana ũtali wa kula. Kwoou yu kĩĩ kya server, kĩĩ kya vingũa server, ndũkavingũe server is a story, kana nĩ ngewa which is not there, which is not here. Ve ngewa ĩngĩ ya kelĩ, yĩkwĩwa ngarama ya maisha. Tũikũna kula, mwaka ũya tũyũka ũkũna kula, tũũlĩla hustler watũmĩaa. Nengĩ ti andũ ala ma, ĩla slogan yatũmĩawa nĩ maisha matheew'e, tiw'o? Yes. Mũtu waĩ mbesa siana? 200 ya kĩndũ. 230. Ũmũnthĩ mũtu wĩ mbesa siana? Nĩ kũtengemea. Kwĩ kũmwe 200. Twĩtĩkĩlane mũtu wĩ 230. Nĩtwetĩkĩlana kyu? Tiw'o? Mũtu wĩ 230. Eka ũla wendie ũĩla mĩtu yĩũlũ mũno, mũtu nĩwatheeie. Na mbĩthukĩĩsye ngũelesye ũndũ ngalama ya maisha yĩnavyaa. Ve njamaa makovaa wa sikũkũ, makakova syĩndũ. Lakini January, mayũka kũĩa. Yu silikalĩ ya Kenya tũnatwĩe tũkovaa. Tũnauaa syavati sya ũkova. Na raisi kana silikalĩ ĩla twĩ nayo yaasya nĩtũnoie nĩ kũtheesya syĩndũ na kũkova. Twaasya kava tũkamanyĩa kũũa mũtu 180. Ũte mwongele ngova, yaani waona kĩndũ kĩtawa, ketha nĩtwĩkwenda economy yĩane, no nginya tũ reduce borrowing. Na kũ reduce borrowing, nĩsyo syĩndũ mbingĩ syatililwe. Naĩ wĩsĩ silikalĩ ĩno nĩtilĩte maũndũ maingĩ. Nũkwĩw'a kĩla mũndũ akayĩte. Nĩwĩsĩ andũ makũkaya ĩ kyaũ? Makayĩte nũndũ nati nivingĩtwe. Ketha na andũ ala manaendaa nza mũno ma silikalĩ, mayũthi nza ũndũ manaendaa makauta mbesa, expenditures syatheew'a up to 300 billion. Naĩ syĩndũ recorded, naĩ syĩndũ tũkoona. Okay. Nĩasya ata? Yes. Nĩasya nye, natata kũisya. Ningĩ ndĩ ũnakũlya ĩkũlyo kana ve ũw'o. Ndikwona ũw'o nthĩnĩ wa Azimio kwĩkĩa maandamano moo. Nĩ right ya katiba. Okay. Nĩngũka kwaku ĩngĩ tũmanye mũthya wa maandamano nĩ wĩva na possibility Azimio meenda kyaũ. You know, ũndũ wasya maĩ genuine na syĩndũ isu. Ndio, na me genuine. Mĩkalĩle, maũndũ ma server. Ĩno tũkũka ĩngĩ ũtũelesye, wĩona masukumĩte kyaũ. Aya, kwatĩĩa. Ndwĩ sawa sawa. Yes, Doctor Mwinde, yu twĩ kwaku. Nĩwethukĩĩsya the two sides, eh? Mayelesya itumi, nakwa nĩkũlĩtye. Nĩkĩ matambĩĩa syĩndũ itene manokie mambĩĩa? Na nanengane ngelekany'o ya ĩtina wa kwasya tribunal ĩno ya kũchunguza ala makomishena ana Cherera 4. Na no wĩthĩwe Azimio ve kĩndũ manendaa ũvitha kya silikalĩ mbĩtu, kana kĩtumi kĩnene kya kwambĩĩa mĩatĩanĩo ĩno, kana kwenda kũleana na silikalĩ, maĩle kwambĩĩa immediately nĩkĩ makavuruga ũndũ Bishop ĩkotheka. Ũndũ nĩwetete analyst ũsu nĩwĩatasya. Kekai mambĩĩsye kũchacha, ũla ũla kũchacha, makambĩĩa kũleana na maũndũ asu, maũndũ ma Supreme, makai street, makasya, "Ye, kĩ twalea nakyo," mpaka kũapishwa, makasya, makapinga lelũ, makekata. Wĩona nĩkĩ Azimio manambĩĩsye kĩndũ kĩ late? Kwa Erastus, eka nembo kũtũnga ĩtina vanini. Ala mũsomaa makaseti, ve mwandĩki, ese yu ndeke wandĩka wetawa Mbaluka, Mũlũka. Yes. Na nĩ political analyst. Nĩasya, wasyoka mwai wa, nĩasya twaĩ nomination sya kũu sya president. Ila kwookie kwoswa Kenya Kwanza masakũa Ruto na Azimio la Umoja moosa Raila. Aandĩkaa wa thanthatũ, na ve article waandĩkie na yaĩ kandi. Aisye kwĩanana na nomination ũndũ syeekwa. Wasisya ngalĩko syonthe, ithyĩ ta ananchi ma kawaida nĩtũkũĩwa. Ĩkũlyo nĩ kũsakũa yu, kĩla kyatiala nĩ kũsakũa twĩĩwa nĩ mbiti, kana twĩĩwa nĩ, amĩta aina kana fox. Esa fox kwa Kĩkamba nĩ mbĩwa. Mbĩwa. Kũu aisye, kwĩanana ũndũ nomination syeekwa, Ananchi nĩmekũĩwa. Kĩla kyatiala nĩ kũsakũa meĩwa nĩ mbiti kana meĩwa nĩ mbĩwa. Na wasya myei 7 yu kuma twakũna kula, pengine kĩla waneenaa nĩkĩendee na kumĩla. Vaa ve syĩndũ ilĩ. Silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto kuma yasakũa, ve syĩndũ ila yathie hustler. Na hustler aisye nĩ mama mboga. Aisye silikalĩ ĩkethĩa ya mama mboga, ya mwana wa bodaboda, mwana wa kinyosi. Kĩu nĩkyo wathanie. Na ĩvinda ĩla waneenaa nĩasya ala maatĩĩe uchumi witũ na ngalama ya maisha yaĩ nthũku, kwaĩ kũthũku. Na ĩvinda yu Mheshimiwa Raila aĩ ĩmwe na ĩla handshake ena Kenyatta. Na matindaa maĩtye uchumi nũnenevie, lakini mwene nthĩ ndekwĩw'a kĩndũ. Kwoou ĩla masya GDP, kĩĩ makĩtaa gross domestic product, yes, makasya ĩtwakie malelũ, makasya ĩtwĩkie na tweeka na tweeka. Kĩĩ nĩ kĩthyomo maneenaa, lakini kĩteũvikĩa mwene nthĩ. Mwene nthĩ akakũlya, malelũ aa mũkekwasya ĩ, maetie lĩu ata kwitũ? Na ũw'o nĩ kana silikalĩ ya Kenyatta, mũsumbĩ ũũ mũritayu, kaa ũthyũmũĩte Kenyatta. Yes. Wasisya kuma mwaka wa 2013 kũmosa silikalĩ vala weethie uchumi, nĩwatũngie ene nthĩ ĩtina. Weethĩa nĩmekwĩka project nene, lakini ĩteũvikĩa mwene nthĩ. Na ĩla handshake yookie, Mheshimiwa Raila nĩwona mũtetea. Na nĩasyo no kasisya yu clip ila sya TV ila kũna kambĩnĩawa. Matanamba kũka kwĩkĩa ĩno metaa subsidy maete mũtu silingi 100. Maetie nũndũ wa campaign. Mheshimiwa Raila nĩwateteaa ngalama ya maisha. Mwene nthĩ akwete kwĩtya, ayasya twenda mũthesye ngalama. Raila nĩwe matetea na Karua, amina kwosa deputy wake. Lakini ĩla Kenya Kwanza ya kambĩnĩa, ĩla maisye, ĩla maeie ngewa ya hustler, wethĩa message ĩsu nĩyo ĩkũkwata mwene nthĩ. Lakini kuma makũnĩwa kula, vai ũndũ maaĩka. Lakini kwaitũ ta yu ithyĩ ala tũanalyzĩaa, tũya expectia vethe ve kĩvathũkany'o. Nũndũ kĩndũ kya mbee, Mheshimiwa Ruto atwĩe silikalĩnĩ ya Kenyatta. Kwoou syĩndũ ii yambata aĩ ovo. Na wasisya elections sya kuma 13 kũkũvikĩa 17, weethĩaa nĩ ta we ũkũvanga syĩndũ. Na wasisya myaka ĩsu 5, nĩasya ĩla malikile matie ĩla twetaa Vision 2030. Na mayatũnenga agenda yoo myaka ya mbee 5. Nĩ kenda myaka wa 2017 moke ũtwĩa Big Four. Na yu wasisya silikalĩ ya Ruto, malikile mayasya nĩ hustler. Na matwĩaa nĩ bottom up. Myei 7 nĩyathela, mayaĩsa ũtwĩa bottom up nĩ kyaũ. Kwoou ũmũnthĩ vala nĩilyĩ ndĩsĩ agenda yoo nĩ myaũ katika uchumi. Ũmũnthĩ vai mũndũ ũtwĩa ĩ, bottom up nĩ kyaũ kyo. Na ndithukĩĩsya president o vaini ĩvinda ĩmwe aisye nĩ to stabilize uchumi. Isu ti ndeto sya w'o. Nũndũ kũstabilize uchumi nĩ no twĩta ngalama ya maisha ya mwene nthĩ. Wasisya syĩndũ ila ikwete mwene nthĩ vyũ. Kĩndũ kya mbee nĩnaisye nĩ thooa wa mauta. Ĩla mauta ma petrol mambata, makwataa kĩla kĩndũ kyonthe. Nũndũ ĩmo mena ngalama ya transport kana ũkui. Na ĩvo ve ĩla twĩtaa production. Kwoou mũtu ũũ ũithiwa vaaya factory-nĩ, nũtũmĩaa energy. Na ũmũnthĩ kyumwa kĩĩ, stima nĩwambata. Na lilikana mwei wa December, ana asyai maumisye subsidy. Vai kĩndũ kĩambata. Lakini wa katano, nesie wa katano, nĩw'o EPRA, aa mekaa regulation. Yes. Na mongelile asa mũno stima ũla wa mũndũ wa nthĩ. Ona mauta no unit 0 kũvika 100. Na mauta nĩmambatie. Kwoou ndũtonya kwasya cost of living nĩ kũtheea, kana nĩ mũstabilie uchumi. Mũtanathibiti mauta na stima. Lakini wasya kaĩ meũnengane subsidy, maendee na ũnengane subsidy. Lakini menengane subsidy sya fertilizer. Kwoou ĩla makeũtwĩa nĩmaendee na ũthibiti cost of living, mai genuine. Nũndũ ĩla ũkwĩka analysis waĩlĩte ũsisya nĩ kyaũ kĩla kĩũtheesya ngalama. Fertilizer ũũ wĩtengemea kana nĩ kũkua kana kũikua. Na ataalamu metwĩa mbua nĩ nini. Na ataalamu aa na ataalamu ma silikalĩ. Wasisya the weatherman akwete ũtwĩa mbua ĩno ndĩthĩwa yĩ mbingĩ kiasi kya kwĩtha tũtonya ũketha ũndũ tũkethaa. Kwoou ĩla mũkeũtũnenga fertilizer, nĩ subsidy. Lakini mũiũtũnenga subsidy ĩla ĩkweta mwene nthĩ kawaida. Na nĩ no ya mauta na mindo na energy. Lakini twasyoka ngalĩko ya Azimio, ĩla makeũtwĩa nĩmekũandamana na meũkitĩa mwene nthĩ. Ĩla ĩngĩ naĩ vaa naisye tweke ũkengwa. Ũsu nĩ ũvũngũ. Kĩndũ kya mbee, ĩla kula syakũniwe na ĩla tũkekwasya sava, o ũndũ Mheshimiwa Maeke waweta, wasisya katiba kaitũ, kula sya president ikũnawa at constituency level. Kula sya president ithelelaa katika constituency. Kwoou ĩla andũ makewa ve sava yĩ Bomas, vai sava yĩ Bomas. Kĩndũ kya kelĩ, kula sitũ ti electronic kĩ mĩao ya Kenya. Kula sitũ nĩ manual. Kula ĩla ĩtalawa nĩ form. Form ĩla yasainiwe nĩ constituency returning officer kĩ mĩao ya Kenya, ĩsu nĩyo kula ya president. Vai kula ĩngĩ. Kwoou ketha kwa constituency, yu twasye constituency ĩno ya Machakos Town. Yes. Ketha yatalilwe Raila akwata 50,000 na Ruto akwata 19,000. Kĩla returning officer wa constituency ya Masaku weekĩa mwe saii, ĩsu nĩyo final vote. Ĩsu nĩyo kũtwaa vaa. Nĩyo mwiso. Vai vandũ angĩ ĩvĩndũĩwa. Nũndũ katiba kaĩtye president elections syĩkawa at constituency level in 290 constituencies. Kwongela ila sya diaspora. Yes. Diaspora yaĩ constituency ĩmwe. Ĩmwe. Kwoou constituency ila sya returning, sya kula sya president, syonthe syeekiwe katika constituency 291. Diaspora yĩ constituency ĩmwe. Yes. Kwoou vai kĩndũ kĩtawa sava. Kwoou kĩndũ kĩĩ kĩtawa sava, vai kĩndũ kĩtawa sava. Kula yathelile katika constituency. Na ĩsu ya final ya president. Kũi sava. Kwoou, vai sava ĩngĩ. Vai vandũ ve sava ĩngĩ. Na kĩla kĩngĩ, nĩasya Mheshimiwa Bishop ĩla ũnona, ĩla ũkomana na Raila, kĩndũ kĩĩ kya ũtinda ũtwĩte Cherera 4, Cherera 4 matũngĩĩwe. Aa nĩ commissioners mai katika independent commission. Kwoou Raila aĩ mũthaũki katika mathaũ aa. Andũ aa maĩ rivalii. Kĩĩ ũtinda okitĩte na rivalii nĩ kyaũ? Na yu ve ĩkũlyo ĩla ũkũlya. Ve kĩndũ metha maivitha. Yes. Nĩtwĩsĩ Raila aĩ candidate wa silikalĩ ĩla yĩvo. Ĩla yaĩ vo. Ĩla yaĩ vo. Ĩvinda ĩsu. Nĩwe waĩ candidate wa silikalĩ. Na wasisya ya silikalĩ kana ya president, ya president ũla waĩ vo. Nĩ silikalĩ. Nĩwe waĩ candidate wa silikalĩ ĩla ĩnaumie. Na walilikana nĩngũtũnga ĩtina Bomas. Ĩla BBI yalonjiwa Bomas, lilikana mũthenya ũla waĩ vo. Ĩla onthe maĩ vau, mailyĩ mesanĩ ĩmwe. Yes. Na Mheshimiwa Ruto ĩla ũngamie aneena, ĩwakũniwe nthĩ ĩla mbu, mbu. Na ve ĩkũlyo akũlilye. Akũlilye nĩ aki kũseũvya mĩao ĩla mũndũ ũmwe ũkũsakũa malivalii. Nĩwakũlilye vu? Na ĩvinda yu mavĩtĩthasya mwĩao ũũ wa commissioners. Lilikana commissioner ala maĩ vo marisainĩte mwaka wa 2018 na 19. Na tũnekalĩka lĩu myaka 4, commissioners matiĩtwe atatũ. Kwoou commissioner aa maendee na ũsakũa oyu, vai mwĩao ũneevĩndũa. Nũndũ ĩla maetete, nasyo nũlikana ve bill maetete before commissioners aa moke meke alĩ. Na amendment syonthe syandropiwe. Kwoou makwete ũtũmĩa mwĩao ũla waseũviwe nĩ ĩvinda ĩla Raila waĩ na handshake na Kenyatta. Bill ndĩneyamendiwa. Na ĩvinda ĩla president wa oyu aĩ deputy president. Aĩ deputy president. Na ĩvinda yu wakũlilye nĩ aki livalii kũsakũa nĩ ngalĩ ĩmwe. Nĩwakũlilye. Na masya ũ, ĩĩ, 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 mamũmbu. Kwoou vai mwĩao navĩndũa, kwoou vau vai aki. Kũu Ũsu ti w'o. Kidogo tu, kũu Azimio, kĩu mekwasya selection panel, kĩndũ kĩu kĩũngamwe, mayaĩle kũneenwa. Na meneenea kĩngĩ na mwĩao ũyũ mavĩtisye. Mavĩtisye ĩvinda handshake. Nakwĩa ĩla commission ĩno nokĩte kũformiwa. Pe proposal ila syanenganĩtwe sya amend, ma amend mwĩao ũla wĩvo. Nĩ kenda maete introductions ingĩ. Lakini ĩla yaetie ngusanĩsyo, Kenya Kwanza yoka ya drop syonthe, masya tũtũmĩe mwĩao ũla wĩvo. Ũu makwete ũtũmĩa, commission ĩno ĩformiwe kũtũmĩa mwĩao ũla wa handshake. Kwoou ĩla meũtwĩa, nĩ kũu kũvĩndũa nganda. Ila syĩ maveva, maisye nĩ sawa. Ila ite maveva, maisye nĩ sawa. Lakini vaa ve ĩkũlyo yĩmwe. Ila mũkeũtwĩa commissioners, IEBC nĩ Independent Electoral and Boundaries Commission. Kĩla kĩũmini namina kũsakũa, ona etha numie Kenya Kwanza, kana numie Azimio, kana numie va. Na nĩtw'ĩke numie Kwa Njakoya. Kwa Njakoya. Election yamina kwĩkwa, namina ũnominatiwa. Yu ũmũnthĩ nganominatiwa ngewa ninye chairman wa IEBC. Naĩlĩte ũtia syĩndũ isu syonthe sya mbaa siasa. Yes. Ngai ũthũkũma mwene nthĩ. Wĩyũngamĩe. Wĩyũngamĩe. Kwoou, ona kawaida, ona oyu Raila akewa aete andũ ala ũkwenda onthe malike vu. Mamina ũlika vu ti andũ make. Na o vaini nĩ kenda twĩmina ĩ, nũndũ waelesya ũguo. Nũkĩte kwaku, Bishop, o vaini nũkĩte kwaku. Nĩenda respond to a few questions. Nũkĩte kwaku. Vau kwasya ateti. Twasye nĩmanyuva andũ asu. Nũkwona kweli mũndũ ũsu genuine Kenya ĩla twĩ na Kenya ĩla twĩsĩ kana mũndũ ũsu etha anyuva nĩ Raila kwa mfano, no athi against him kana President Ruto? Isu nĩw'o mwĩao. Ai. Sisya, constitutional commissions. Mĩao nĩ sawa, lakini nĩkũlĩtye ĩ, Kenya ĩla twĩkalaa na ĩla twĩsĩ. No, eka ngũtũnge ĩtina, nĩkĩ Masiti ũnaumiwe? Nũkĩte kwaku. Irene Masiti. Ũmĩsya vaini, Bishop. Irene Masiti anaumiwe nĩkĩ? Ĩla ũnaendie kwa tribunal vanaĩ evidence ya kwonany'a kana nĩwaengemeie ngalĩ ĩmwe. Tiw'o ngũkũlany'a ĩ, nĩw'o kweli ve commissioner ũtonya kũũngama katĩ, ũkesa ĩthĩa ndakwekea, nĩwanengane ngelekany'o ya Masiti. Yes. Nĩwaekeie, na nũna Which is a proof kana they can be compromised. Yu nakwĩa. Why compromise? Nũkĩte kwaku. Yu Kamina yu, minũkĩte yu. Yu amina compromise wata wĩ commissioner. Wĩtha wa fail oath of office. Nĩw'o ngwasya wasisya constitutional commission syonthe vyũ. Constitutional commission sithũkũmaa mwene nthĩ. Kũu nĩw'o ngwasya ona Ruto akamanominate, ona Raila akamanominate, kĩmĩao na kĩkatiba. Mamina kũnewa nomination ũu na waya kĩapo, waĩlĩte kũ disconnect na political. Okay. Nũiserve mwene nthĩ. Na nĩngũnenga example nzeo. Vaini, Nĩngũnenga, sisya 207. Ĩmina yu. Sisya 207. Yes. 207 vai conflict ya nthũku mũno. Na Azimio ya front Kenneth Marende. 207 NASA? 207. 207 CORD. 207, ĩla kwaĩ post election violence. Oh, okay, ODM. ODM manominate ye Kenneth Marende ethe e speaker. Na nũlikana ruling yake ya mbee immediately. Amina ũtw'ĩka speaker, arũlie against Ababu Namwamba. Nũndũ Ababu Namwamba nĩwe waosaa kĩapo wa mbee. Na ooka asya we ndeosa kĩapo, na ndosa kĩapo. Na mambĩĩsya ũtw'ĩkĩthya kũya kĩapo kya mbunge unruly. Na e candidate woo, amea aiye. Follow the standing orders. Orders. Yes. Nũndũ yu game nĩyavĩndũka. Na amina ũya kĩapo, nĩthũkũma mwene nthĩ. Aya. Ũu netha nĩ fair. Asante. Aya, Bishop, nĩ kwaku. Nũseo. Eka twambe kwambĩa na ũmea. Yu atumĩa atongoi aa twĩ namo vaa. Nĩnda nĩw'a mũyo. Makauma the analog time, makoka to the digital era. Ĩla nĩyo ĩva yu. Nũndũ wa atĩĩ, paa yĩla mekũelesya kana kuhusu server, na ĩla twakũnaa kura vaaya. Kula ila twakũnaa vaaya syaĩ kũndũ kwĩlĩ. Na entha kwa president, tũke vaa ve presidential election. Twamina kũkũnwa na kya right wa vaaya, paĩ uploading. Transmission yeekawa kĩndũ kya mbee through the electronic device. Device ĩsu yĩna password. Device ĩsu yĩna central code area which actually distributes the information. Na nũseo makamba kũelewa kana electronic dissemination ya information yĩendaa ũndũ laini wendaa, kana ũndũ ũkue thangũ katwaa ofisinĩ. Vethaa vena a lot of things which take place here. Na vau nĩvo ũkwĩthĩa yu ĩthangũ yĩla physical, vala vokie discrepancy, mathangũ amwe ala physical manenganiwe katika Bomas mayaendanĩtye na mathangũ ala ma uploaded through the electronic device. For example, mũndũ ngaũtũmĩa valũa na email, Yes. na ũyũvikĩa. Na ũkakwĩthĩa valũa ũla nakũetee physical, ndũũsoma ũndũ ũla wĩ katika email. Yĩmini katika either physical nũvĩndũiwe, kana ũsu wĩ katika email nũvĩndũiwe nĩ mũndũ aĩ na password. Kũu kĩngwenda kau mambe kũelewa. Nũndũ matesĩte kũelewa kau, maikaelewa kĩndũ kĩtawa server. Kũu server yo server yĩvo. Kũu server yĩvo. Nũndũ ona yuyu, no, nĩtũstoya information na nginya in the air through the Google. Na ndwĩsa kwona kĩndũ physical, but it is in the air here. Ĩndĩ wĩna password, nũtonya ũpull information yĩu, ũkamĩete vaa on the ground, na ũkaprint. Okay. Are we together? Tumbe vau tũlike vaa vangĩ. Nĩngwenda ndelekya atumĩa atĩ. Nũkĩte kwaku, nũkĩte kwaku. Etele, etele. Kenda tũke kwaku. Nũndũ ũyu, ona nye ũmũnthĩ ũũ, information yakwa yonthe yĩ vaa in the air. Valũa syakwa syonthe ndũmĩawa syĩ vaa in the air. Rasta, lakini tũtae, kũya mbunge kwitũ ĩ, point of information. Yeah, mbaetela we. No sio ĩ, wĩthukĩĩsye Erastus. No sio ĩ, o twĩthe twĩ informed. Ĩkũmbĩ yĩtũ ĩthukĩĩw'e na andũ aingĩ mũno. Yes, yes. Na ma expert. Kĩla kyeekĩkaa vaya, tallying center. Ti tallying center. Form ĩyo yosawa ĩkaskaniwa. Very good. Scanning. Not feeding. Form ĩyo yafeediawa. Yĩkaskanĩwa. Nĩwĩsĩ ya scan? Na scan ĩĩ yeekĩawa potoonĩ. Thank you. Potoonĩ. Yes. Wĩsĩ poto ya Explain the poto. Wait, wait, wait. A poto. Explain the poto. Wait a minute. Now, yes, when we are talking about a poto, aelekye poto nĩ kyaũ? A poto ĩ, nĩ katika tila website. So what is the website? What holds the website? Namba kwĩthikĩsya website ya IEBC nĩvo sya uploadiawa. O the same way ũtonya ku upload kwa mail ya bishop. Ngaskani kĩndũ, nga upload vaya. Na nĩkyo kĩtumi koti mũnene wa Kenya, allegation isu syaĩ vo, na syawetewa, ikeawa ĩ, o ve kĩtuo kĩvya kĩvya, na syeewa nĩ null and void, syeewa nĩ hot air. Ichu nokyo ngwendaa ũmanya. Twĩw'ane atĩĩ. Okay, point of information yake, atwe kwaku. Esũngĩla nesa. Asya syaskaniawa na ikaolwa katika portal. No portal in the world. Na nĩenda kĩla mũndũ onthe ambĩthukĩĩsye. Yes. Ĩtendaa yĩ hosted by some points or by some servers. Ĩthaa ĩ hosted. Nĩkenda ĩte hosted by any server. Then twĩtha vaa, no nginya venthe vena IP points. Yes. Are we together? Yes. Kwoou nĩenda twambe ĩtĩkĩlana atĩ server syĩvo. Aya. Kwoou nginya ambo retract information ĩsu yake. Nũndũ every information is held under a portal. And that portal is hosted by a server. Okay. Aya. Ama IP address. Aya. Twende mbee. Aya, tũkilike vau. Kwa hivyo ngwenda Aya, wĩlika vau. Aya, nĩko ngwenda kau twambe wĩana, nũndũ ngũlwa. Kana nĩnzyoke nĩmũsũngĩe kĩla kyake. Point, vape point important. Pe point vu kwenda kwete kũmyosa clearly. Naisye ĩla twaenda ũkũna kula vaya. Wakũniwe kula ata? Nĩ kenda ũtw'ĩke yu mwĩlĩ mwĩkũnĩtwe kula. Kula syenyu syakũniwe ata? Kula. Kĩla mũndũ atwĩlilwe form. Form manual. Very. Na wekala nthĩ weethĩa aheshimiwa na nakũnĩa maeke. Tiki. Na sisya, ketha nĩ nakũnaa kula kwaku, noethĩa bishop namũkũnĩa. Namũkũnĩie manual form. Ĩsu nĩyo final vote. Twĩ na thĩna nesu. Ĩsu nĩyo final vote. Na kau twĩ na thĩna nako. Okay, okay, eka. Ekaimine. Yes. Na ethĩwa isu syaku nĩsyatalilwe na form ĩsu na syalika na we mheshimiwa, na ndwĩ na thĩna kana nĩwaelektiwe, nĩkĩ mwĩ na thĩna sya president? Nĩngwenda, ekai mũsũngĩe. Na sisya, ekai mũsũngĩe. Sisya, twakũnaa kula, twakũnaa kula thanthatũ. Twakũnaa kula ya president, kula ya governor, kula ĩngĩ, kula ya senator, kula ya MP, kula ya woman rep, na kula ya MCA. Kula thanthatũ, kĩla mũndũ akũnaa kula thanthatũ. Okay. Nĩkĩ mũkwasya ii itano syaĩ valid? Na ĩno ĩmwe yavĩndũiwe katika portal. Asante. Ekai mũsũngĩe, ekai mũsũngĩe. No ũsio, nĩwĩa asya nĩ neutral, kainesa ĩthĩa nũendie ngalĩko ĩngĩ, vaina. Kaĩsũngĩe kĩ. Kĩndũ kya mbee nĩngwetwela no. Ũmũnthĩ ũyũ ĩla kĩng'ei kyathi katika supermarket, kĩyũkaa kĩla item. Nĩvatwelana ku. Katika supermarket, vatantha vena syĩndũ nyingĩ, ĩndĩ mũndũ aendaa vala value yĩ. Ing'ei nyingĩ. Because what you're looking for is value. Na vaa, kula ĩla tũũneenanĩsya, ĩla yaĩ na value, ĩla nene vyũ, nĩ ya president. President. Ii ingĩ syonthe, wĩthĩa game yakyo yathelaa katika county level. No ĩmwe yaendaa through two processes. Ikula syonthe. Yakwa, wausũkya mathangũ na yatalwa, na yausũwa ĩla form yausũaw'a, na yatũmwa katika constituency level. Kĩla twaendaa kweteela vu nĩ kĩndũ very simple. Nĩ final analysis. Na syĩtangasĩwa vau. Are we together? Na twenda kuku, ve form ĩla yausũaw'a vaya, na ĩka uploadwa through the electronic device, o ũndũ waweta. Twaenda ũsyĩthĩa kũya, iprintiwe, nĩ kana tũkombee kana ii sitũ nĩsyũndanĩtye na ila syaetwe manually, twanzili kana all is well. Isu yathelela katika constituency level. Sya governor, the same. Ĩndĩ ya president mamina ũtala namo, ma upload ya ĩkaenda nginya to the IEBC what? Website ila the tallying point yaĩ Bomas of Kenya. Are we together? Nyie kĩla point ĩla mwendo matwela no kĩ. Ũmũnthĩ, ambetela. Ũmũnthĩ no ũsũkya form vaa, na yaskaniwa. Ũndũ mwana aso waweta vaya. Tweketha twĩ trivial. Ũndũ mwana aso waweta vaya, na form ĩla ĩskaniwe yaenda kũũya. Na yethĩwa kwa mfano, Kaiti constituency, kula ila syumie Kaiti constituency na form ĩla yendie kwĩthĩa ĩngĩ kũũya ite kwa ngiri. It means something has happened somewhere nobody knows. Nye kau vau ndikwenda ũthi to the details. Nũndũ ndai among the tallying people of our country. Okay, okay. But the reality remains, forms ila syethiwe syĩ tofauti. Aya. Something happened in between. Nĩvo nũkĩte. Bishop. Kwoou to me, as far as that one is concerned, nĩvo tũkwasya atĩ all the passwords ila syaĩ katika these electronic devices, siwe on the table. Tũvingũanĩsye syĩndũ isu syonthe tũmanye whether there was any interference or not. Na enda vaikwona vena thĩna, mwelea nasyo nĩkĩ? Aya, nĩmweleeka na Azimio, na ĩndĩ mwene mũsesya nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, kĩu kya sava, no tũkome vaa twĩkĩneenea. Nenda twamba ũkwany'a ngea na kwendea na kũtũma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩle, Facebook na YouTube. Nĩngũka kwenyu, nĩngwona andũ aingĩ mwendee na kũatĩĩa mĩtandaonĩ mũno mũno YouTube na Facebook, na nĩngũka nĩsome maũtũmani menyu. Twĩsonga na mbee. Mheshimiwa Maeke. Asante. Nũndũ twatinda kwa sava yu. Nĩvo tũũtinda. Navo nũsĩ novo matindĩte. Ĩĩ, vau nĩwe. Ithuĩ eka ngũelesye Erastus. Lakini, lakini, Erastus, hii sava lazima Erastus, eka ngũelesye. Kidogo, kidogo, kidogo. Kĩu kya sava, nĩkwatia, nĩwaelesya, nĩwaelesya ĩ yaku na nĩwaelesya. Kĩla mũndũ nĩwaelesya, nĩnamũnenga mwanya aelesye ngewa yake. Ona ithyĩ twamanya thĩna wa, nyie namanya thĩna wa Azimio va ũĩ. Aya, nĩ sawa, nĩwamanya. Wĩmanya thĩna wa Azimio ĩ. Twĩ mĩatĩanĩonĩ ĩno, ĩla maisye ũnĩ no nginya ĩtwaĩwe. Na ngalĩko ya serikali, President Ruto nũkũmwĩa, "Wewe wachana na hii mambo ya maandamano. Wachana na maandamano. Come face me." Tũtambĩte ũvika kwa face me. Nenda twambe ũka vano, ve mĩatĩanĩo ĩno ya Azimio. Wakunĩkĩla na itho yaku ya nthĩnĩ. Wasisya Azimio, ve party leader, ũla nĩ Raila Odinga. Ve chairman, na nĩkwatia, ndĩsĩ kana nowe chairman kũvikĩa ũmũnthĩ. Mheshimiwa ũla ũthyũmũĩe wĩa president, Uhuru Kenyatta. Nĩwe waĩ chairman wa council ya Azimio. Nenda tũsisye mĩatĩanĩo ĩno na metho ta elĩ. Twĩsye na metho ma biashara, maũndũ ma biashara, yani, twosa Mheshimiwa Uhuru kwa ngelekany'o. Nĩtwĩsĩ kana kambuni sya yĩia, vengi, twosa Mheshimiwa Raila, twĩsĩ maũndũ ma ngasi, maũndũ ma mũthemba ũsu. Mheshimiwa Maeke, nũkwona atongoi asu, na nĩngũnengane ngelekany'o. Na nakũlya kũlyo, nũkwona kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ no wĩthĩwe mĩatĩanĩo ĩno ĩpangĩtwe? Nũndũ ũneenany'a nĩwumĩte kwa Kenya Kwanza kana Uhuru nĩwe ũkũũngamĩa mĩatĩanĩo ĩno ya Azimio. No wĩthĩwe interest yoo, nũndũ we waisye mai genuine na kũkitĩa ngalama ya mwĩkalĩle, ya mĩkalĩle, that is, na kũkitĩa mwene nthĩ. No wĩthĩwe mo ene mayũki, maitũmĩa ene nthĩ kũsiĩĩa malĩ yoo, kũĩkĩĩthya biashara syoo nĩsyaendeea nesa na syĩnakwatwa. Ĩkũlyo yĩu wakũlya nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno, lakini nyie natata kũyĩsisya, nyie ndinaona maandamano Kenya. Nũndũ Masakũ kũinaĩ maandamano, Makueni kũinaĩ maandamano, Kitui kũinaĩ maandamano. Vandũ vala vanaĩ maandamano nĩ vandũ vetawa mũsyĩ wa Ilovi, na ti wa mũsyĩ wa Ilovi vala vamataa, vala ve syĩndũ. Nũndũ andũ aa manaendie melingĩla ũu, melingĩla ũu mevithĩte tũtesĩ ta silikalĩ kũla mesĩlĩte o twĩsĩ, na mookaumĩla vandũ vetawa Eastleigh. Eastleigh ona ũkathi ũkausya kĩlũli, kana ũkaumya sati vu nĩwombĩĩwa na andũ. Nĩwangwatya? Mathare ũkathi saa 7 sya ũtukũ yu, o yu, tũkai Mathare, vaa North, kana o Mathare kwa Kivu, kana o Mathare vaa yethĩo, wĩthĩa andũ o yu yu tũũneena, ona mew'a tũimati vau. Ndũtonya kuma kũũya na maandamano. Kĩla kĩtawa maandamano tũnamonie South Africa. Andũ ti aa maandamanĩte nesa meyovete manyololo, maĩtye haki yetu, polisi yĩ mbee, kyu kyo kĩtawa maandamano. Mbĩtĩkĩlye kũtila o vaini. Yũkĩte, o vaini nĩ kenda wende. Nũndũ ũndũ waelesya vu ĩũlũ wa maandamano maendee wa mũsyĩ, katikati wa mũsyĩ Ilovi. Yũkĩte nĩ kana Nĩtũnonie aandamani mũsyĩnĩ katikati wa mũsyĩ wa Ilovi, na twoona polisi maisembany'a na aatĩanĩ asu, na twoona volisi yĩsiĩĩa indongoi sya Azimio kũlika katikati wa mũsyĩ wa Ilovi. Eka ngũelesye nũndũ nĩnaĩ kw'o, nĩ kana ũelewe. Twaeke kwamba kwosa Ũnaĩ kw'o maandamano kana? Syĩndũ sya internet. Maandamano. Kwaisya, twaeke kwosa Ilovi, twaeke kwosa syĩndũ sya internet. Ũmũnthĩ nĩwonie DCI yĩyasya, tina apologize ya, mayasya kana ona mavisa amwe mosetwe kũndũ kũngĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Nũndũ ve syĩndũ DCA manekie mavisa. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye, kĩla ngũkũelesya ĩkĩkĩ, tũeleanwe kĩkĩ. Yes. Maandamano ala ma Monday mavangĩtwo. Pala masiĩwe, masiĩwe me vaa Serena, nĩw'o kana tiw'o? Yes, yes, na masiĩwa na mombwa kĩw'ũ, na mathi. Twamonie maumĩlĩla ĩngĩ va? Ngalĩko ĩsu ya Eastleigh. Na yu tiwe naweta, lakini the original purpose twasya twĩandamanĩa va? City center ĩvo twĩka kũka ata? What am I trying to say? Kidogo, kidogo, nũkĩte kwa. Ve point ĩ, ve point nĩendee na ũdrive. Aya, ete point, yĩla twĩkũneena tũyasya maandamano na kĩndũ outcry ya kĩla mũndũ. Na ĩvo naisye andũ ala me twĩka force syĩndũ. Let us stop forcing maandamano kwa Akenya. Masaku kũinaĩ maandamano. Mũlolongo kũinaĩ maandamano. Ti ũseo. Ngong ti Ilovi. Life yĩnaendee kawaida. Kĩkũyũ life yĩnaendee ta kawaida. Yu kĩla ngwasya nĩasya ata? Nĩasyo nũndũ wa kũlya ĩkũlyo. Yes. Nĩkwĩtha andũ aa mayenda ũ protect kĩndũ. Twinesa ũvika stage ya mũndũ kwenda ũ protect viasala yake. Nũndũ in fact, my fear nĩ ĩno, na ĩkyo kĩtumi wonie Raila nũndũ ethaa e mũĩ. Ũ Raila wetha ethaa e mũĩ na ala mamũadvise, mamũadvise ya mĩtũkĩ. Ũna retractĩie mĩtũkĩ mũno. Ũla ũnaisye tũgome vengi, tũgome Safaricom, tũgome syĩndũ sya mũthemba ũsu. The following day a retract. Nũndũ namo nĩ ve Kĩmani Ichung'wa nũnaũngamie vandũ asya ĩ, mwasya mĩkomo, o naitũ mwĩona syĩndũ syenyu tũtonya ũkomea. Na asisya, yu nenda wone, for example, ĩ kĩndũ kyũkĩte, tũkĩte andũ makasya, ala ma produce ya yĩia, nengĩ twĩsĩ o family ya produce ya yĩia. Tũngame na kĩndũ kĩu. Kwoou nye ndikwona, Bwana Erastus, ndikwona ĩ plot ĩno yĩtha nĩ selfish ya kũ protect. Nũndũ in fact, the maandamano Yes. will put their businesses at more risk. Nĩwasũngĩa. Asante. Asante. Eka nĩkite vanini. Nĩngũkwa, no wĩsĩ wĩthaa mũkatĩ, nũkambata. Ndiwe. Yu twĩ kwaku. No ũseo. Ĩla tũũneena facts, tũkenda twĩ na proper facts. Yes. Ĩla mheshimiwa ekwasya maandamano mainaĩ katika city center, ndĩsĩ kwake KICC nĩ nthava. Nũndũ KICC kenda ĩte katika city center, then no interesting. Nũndũ KICC nĩ Eastleigh. Na nye mwene nĩnaĩ KICC. Na etha ve kĩndũ vandũ vaneĩtwa tear gas, tear gas nyingĩ, nĩ area ya KICC, noonie nginya Sifuna ayakũlya. Na Senator wĩtwĩkĩsya, na mayatia mũsikalĩ, wĩtwĩkĩsya tear gas yake, nginya mũsikalĩ esosemba. Na ndĩsĩ kana ve tear gas yĩkaw'a vandũ vate na maandamano. Kĩndũ kya kelĩ, kũu mwana mwaitũ vaa nĩ a bit economical with the truth. Kĩndũ kya kelĩ, ĩla tũũneenea maandamano, waneena nesa. Entha ve mũndũ wĩsĩ our president nesa, na ũnathũkũmie nake myaka 10, nĩ the former president Uhuru Muigai Kenyatta. Entha ve mũndũ wĩsĩ our president nesa, na wathũkũma nake kuma ona e katika the other side 2007, nĩ Raila Amolo Odinga. Yes, yes. Na andũ asu melĩ, ĩla ũkwona maminie ũkwatana masya vaa ve na thĩna, maintha mena mĩtwe mĩthũku. No nginya menthe maineenea kĩndũ machene. Nũndũ ũmwe aĩ minister wake 2007 kũsera na mbee. Ũla ũngĩ e mũnini wake wa president. Kwoou no nginya vaa venthe vena mwaki wĩ ungu wa mesa, wendee na kwakana. Na nĩmesĩ nesa ki kana kĩla kĩendee within this country. Waisye nesa, ũneenie nesa, wakya myaka ya mbee 5, mũla warania government aĩ the current president. Most of the functions syaĩ upande wake e deputy president. Na ĩla ũneenie kĩu, wasya kĩneeniwe nĩ Mũinde. No, wakyambĩie vaa na Mũinde akĩneena. Wasya atĩĩ, wasya mũtumĩa ũũ, ĩla watũpromisia aĩ na proper information ya government kana atĩ after 100 days, nĩweene kana nĩ possible hustler person kũtheew'a maisha. Ĩndĩ vandũ vala maisha kũtheea ũmũnthĩ ũũ, maendee na kwambata. Katika budget ĩla yũkĩte ũfrontiwa oyu, the amount allocated to the vehicle attached to the president is over 408 million. Tell me, are we bringing the life down or we are increasing it? But kĩu kĩthĩtwe kĩthĩwa, tiw'o? Kĩthĩtwe vo. Are we together? Na yu, at the same time, ũndũ Mũinde waweta vaa, mauta maendee na kwambata. Energy yĩendee na kwambata. I'm telling you absolute truth. Oyu ngaũnenga analysis ya the promises our president gave to which he's going to attack, ila enda ũneenea after 100 days. There are over 50. None of them has been attended to. Na twĩ vaa tũendee na kwasya, twende, oyu tũneena vaa, wasoma katika gazeti, the private universities. Mbesa ila inasupportia syana ila syĩ katika university, private, nĩ scrapiwe. Aya, ala ila CAS, ũene nesa ki kana we are, tũendee na kwĩkala under depression, asyokie aete 50 of them. Kĩla ũmwe aiani 780,000. Yes. That has taken again the budget of living high. Why should we keep quiet? Article 97 of the Constitution says that people have freedom to demonstrate. We will demonstrate and demonstrate again. Yeah. Until he hears the word. All right. Asante. Aya, Mwende. Ekana Kana asũngĩe. Mwende, umesha baini. Erastus, nĩ akũlye. Wĩkũlya Bishop. Nĩwe ngũkũlya Bishop. Ngũlye. Ĩkũlyo yakwa nĩ yĩ Bishop. Nĩwaneena nesa. Waasya kana katiba, Article 37, nĩtũnengete mwanya wa kũdemonstrate. Ta we legislator, kana mũseũvya wa mĩao. Na nĩwaea ngewa sya operational costs sya different offices. Ũmũnthĩ twĩkũneena, tũendee na kũpush county syongelwe mbesa. Ngĩ tila the county forum yendee na kũneena. Very good. County syongelwa mbesa. Yes, the CAF. Ila syĩkwongelwa mbesa, county ila syĩkwongelwa mbesa, serikali nĩkwĩtha yĩkĩte naĩ. Very good. Tela nĩkũla ngũkũlya ĩkũlyo wakwa ĩndĩ nesa yu. Ĩĩ, nĩkenda. Yu nĩũkũlya ndikwĩo andũ ma Azimio mena tools sya kũtethya mwene nthĩ more, nawe wĩsĩ bill yaetwe mbunge nĩkũnĩawa kula kana yĩkũnĩawa? Bill yũka mbunge nĩkũnĩawa kula kana yĩkũnĩawa? Endelea tu. Andũ ma Azimio paya mbunge nĩ aingĩ kana ti aingĩ? Can I answer? Mũkũlye ĩkũlyo, no mũkũlye. Ĩkũlyo yakwa nĩ yĩĩ. Yes. Wasya maandamano nĩmo the way out. Yo twĩandamana ĩ, lĩu ũthee automatic, kana twĩandamana kwa syĩndũ syĩtawa policies? Very good, very good. Yĩla fertilizer wookie wa mana, na kwatw'ĩkana kwĩ mbemba syĩ, lilikana, ĩla mbemba syatw'ĩkie nĩsyĩkwenda kumw'a nthĩ sya nza sietwe. Nũlilikana ila mbemba inatw'ĩka GMO. Syĩkwetwe sya GMO? Kĩla mũndũ w'onthe nĩwookĩlile. O ala ma Kenya Kwanza, na ala ma nini, people unite. Andũ, na ala ma Azimio, andũ nĩmauniteaa on principles ila syaw'o. Eka nĩsũngĩe mwana mwaitũ. No akũsũngĩe yu. O kwa mĩtũkĩ kwa ndatĩka ĩmwe. Kĩndũ kya mbee wangũlya kana ila mbesa syauma katika government, national government, syo katika county, syĩ na maana kana syĩ na maana? Point number one, mbesa syauma katika national government syoka, syũkĩte kwondũ wa kwongelwa. Syongelwa, syĩkwa nĩ kana imiskondiwe. Syũkĩte nĩ kana itũmĩke kwondũ wa kũtethya mwene nthĩ na ĩkwata better services. Ĩndĩ mũndũ ũsiete kwau katika account na ambĩa kũa ndeke, ũndũ twonie ũndũ mangavana ma mbee mowaa ndeke syoo mene, then that is misuse and we should rise against it. Point number two. Wangũlya atĩ, syo vaaye mbunge, twĩna enough legislators ma Azimio na angĩ ma Kenya Kwanza. Lakini already, even in the voting of choosing the leaders in the parliament, nũnonie people were compromised with as little as 100,000 shillings. Now, entha andũ ala twanyuvie maenda vaaya nĩmeũcompromisewa, what else do we do other than raising our hands and tell the person, "Listen, you are doing the wrong thing"? Already we mwene, ona vaa Masaku ĩno yenyu, we know clearly the MCAs have been compromised in some areas. Now we read it in the papers. How are you going to explain that? MCAs. Yes. Go in this country, there is a lot of compromise. Na the only way to bring down the compromise no imwe nĩ ũtavya mwene nthĩ atĩ, tũkwatanei, tũtavye serikali ya nĩwatwathie, na watũnenga ahadi, twĩanĩsye ahadi sitũ. Okay. Na eka na maũndũ ala angĩ na Mwinde, Mwinde. Eka mũsũngĩe. Yes, sawa. Mwinde yu. Ve point sya vau ka point ile. Ya mbee, nĩ ĩla ũkũlilye. Ĩla, nũũlikana ĩkũlyo yakwa? Ĩĩ, nĩngũlilikana, ũla ũkũlilye nĩ kwĩthĩwa ve andũ meũsponsor. Tũsyoke, nĩw'o naisye tũsyoke ĩtina vanini. Ĩvinda ya handshake, na syĩndũ ii ninaumĩlile. Ĩla control of budget ũnaneenaa. Na imwe nĩtwasyonie. Ve tax waiver syanenganiwe syĩna makũlyo. Na ya mbee yaĩ manja ya bengi ya NIC na NCBA. Yes, yes. Na yaĩ ya 320 million. Na vetw'ĩka ve mbingĩ, ve mbingĩ. Na wasisya mwĩao witũ katiba, na nĩ chapter 12, na nĩ chapter 12. Na ĩno twĩtaa Public Finance Management Act. Yaĩtye tax waiver ĩla CS kana cabinet secretary wa finance wanengane, syaĩtye ĩthĩwa syĩ public na syĩ record. Kwoou pe na evidence, kana pe na tũ indicator, ona kau tũinesa kũkwata syonthe, kana nĩ ta ve tax waiver syanenganiwe ũtee wa mĩao. Yes. Na mũsumbĩ ũũ wĩvo, kuma ĩla malikile na deputy wake, nĩmekwasya kĩla mũndũ aĩve koti. Lakini ĩkũlyo ĩla ĩkũlyo nĩ, ĩla ĩngĩ tũkeũkũlya nĩ kana, ĩla mũkeasya kĩla mũndũ aĩve koti, mo nĩmaĩvaa. Ũkwona? Kwoou nũndũ ta yu wasisya Mheshimiwa Ruto ĩla wetasya kĩvĩla, ve ĩvinda wookie TV-inĩ na anengane payslip yake. Na twona nũtilawa 400,000 ma koti. Lakini nĩtwĩsĩ we mbesa syake ti mũsala wĩ w'oka. Kwoou ĩla tũkeasya andũ mawete, ĩla twasya twĩthe na transparency kana twĩthe na ũwasi wa maũndũ ma koti, kĩla mũndũ aumye koti wake. Kwoou payslip ya mũsumbĩ ĩla waĩ deputy, tiyo mbesa ila syake ũkwata. Kwoou nĩwaĩlĩte, ketha nũkwenda kũatĩĩa, onake methe me transparent. Ve ĩkũlyo yĩngĩ yĩvu, na ĩvu nĩw'e nasya twa, vala nambĩĩie, Mbalo Kamũlũka aisye, ithyĩ tũkakĩta ũsakũa tũĩwa ĩkyaũ? Nĩ mbiti, kana nĩ mbĩwa? Lakini na, wasisya yu, wasisya, ve andũ aingĩ yu. Na vai mũndũ ũneta masyĩtwa. Ĩĩ, vai mũndũ ũneta masyĩtwa. Ĩĩ. Wasisya yu, kuma Kenya Kwanza yalika, ve na andũ aingĩ maĩ na makoani maatĩanĩe na koti. Maĩ under EACC. Makoani asu onthe manandropiwe. Na andũ asu aingĩ yu nĩmanaapointiwa katika board. Nũkwona? Kwoou ĩla tũkwasya andũ ala maengemete ngalĩko ya Azimio maĩve koti. Kwa Kenya Kwanza, ve na kyaũ, ĩla twĩtaa skeletons kwa Kĩsũngũ. Na ĩla ĩngĩ naĩ vaa nĩnaũkũlilye. Ĩla tũkwĩta maandamano, maandamano aa mayĩkawa na mavia. Mekawa na mbesa. Mekawa na mbesa. Ĩkũlyo yĩla kĩla mũndũ kũkũlya nĩ, ũũ ũkeũĩva maandamano aa na nũũ? Na eĩva nĩkĩ? Nũndũ wasisya maandamano aa mekwĩkwa, na ĩvo wambĩĩie, ketha twokitĩa electoral justice, kĩla kwa Kĩsũngũ twĩtaa electoral justice. Yes. Syaĩlĩtha syokitiwe kula syamina ũkũnwa ũu. Na ĩkoani yamina ũtuwa. Vau vaĩ na uwazi. Nĩw'o tũiwe twasya, na nĩw'o Mheshimiwa Maeke waisye. Azimio nĩyaaisye ĩla twĩtaa opportunity. Nũndũ yu yambĩĩsye ũtwĩa twĩ streets. Myei 7 kula syakũniwe na twamanyĩa na twaendeea. Na ala maĩ na maũũmĩsye, nũndũ andũ maasya elections nĩmethaa me na maũũmĩsye. Ve andũ maaisye mbesa, ve andũ candidate woo wasindiwe, ketha meewie woo nĩwavoie. Yu kũka kwambĩĩsya ũkwatya mwaki, myei 7 yathela, ĩsu ndĩ na impact. Na wasisya last week, nĩasya nĩ Wakatano, nĩ Wakatano kaĩ Wakana, Tiva nĩmanaumisye opinion poll. Na andũ 68 kwa 100 measya mo maikwete ngawa maandamano. Na andũ ala mekwĩtwa mewa mai maandamanonĩ ũnĩ, nĩasya nyie Nairobi wa Monday. Na nĩtwavingiwe ovisinĩ. Nona assembly. Tũte vandũ twĩsĩla. Katiba kaa mũkeasya Article 37 nĩmũnengete haki ya kũpicket. Lakini wasyoka vu ĩtina Article 24(1)(d) yaĩtye ketha nĩmũkũandamana, mũika prejudice rights na freedom sya mũndũ ũla ũngĩ. Freedom of other people. Yes, that's Kwoou nyie yu, ketha ndikwenda maandamano na naĩte ovisinĩ, nĩnaĩlĩte kwathũkĩwa ngai ovisinĩ. Ketha ve mũndũ wĩna biashara yake, alende. Ĩsĩlai vaa nza mũvĩte, ta yu TV station ĩno. Vĩtĩlai vaa nza. Mũende kũla mũui. Ketha andũ ala me vaa mo maienda ui maandamano, ekanai namo maendee wĩa woo. Very good. Ĩsu nĩyo haki. Na ĩsu nĩyo katiba yitũ. Na nĩvo aa ngwete comparison ya maandamano maitũ ma Monday. Nũndũ maandamano manaĩ South Africa. Ĩla Malema waisi wetie andũ, mũsumbĩ wa South Africa amwĩie, "Oh, we take responsibility." Weta andũ maandamano, take responsibility. Na wasya maandamano ma South Africa, andũ meiwe twĩkomanĩa vana, na nzĩa nĩ nda twĩsĩla vana. Maandamano maitũ ma Kenya andũ meiwe umaalai, mayatavw'a ĩ, tumaala saa siana, Kwĩsĩla vaa, makĩtie o tũkomane KICC. Vai mũndũ weesĩ mekomania KICC saa syana. Vai mũndũ weesĩ mesĩla nzĩa. Raila aĩtye 6. Yeah? Aĩtye 6 kwakya. Aiye. We no wethikie. Na yu mwaya andũ makomania KICC, na yu ta yu ĩla mũkaũnenga police notice. Mwaĩlĩte ũmea ĩ, twĩsĩla Donholm, twĩsĩle Njogoo Road. Twende mpaka KICC. The plan, eh? Ĩ, vali na plan. Ukija maandamano ma South Africa. Ũkwasya sisi maandamano ma South Africa. Kamine, kamine. Sisi maandamano ma South Africa. Mana ina organized. Ĩla Raila ona ĩla ĩthi andũ 6. Wana siumĩla saa syana. Saa 8, saa 9. Ekai mũsũngũ. Na aumĩlĩĩla va? Serena. Nenge yu, nenge. Yu andũ make va, andũ onthe yu andũ ala malĩtwe yu ovisinĩ wĩanĩ kwakya. Katsonge omea. Manatiwa. Mayĩsĩ mesĩla va. Kũu mũna infringe right syoo. Okay. Mũindi Mweusi supermarket nĩye nakwatie biggest loss. Biggest loss. Tuiamũkĩa maandamano ĩsu naumie va? Naivika Pipeline, navikie Pipeline saa 11, saa 7. Twethie vavingĩtwe. Ĩla naumie studio va. Tiwe kwa kwakya. Twethie studio ĩvingĩtwe. Supermarket. Ũiandamano. Maĩ mambĩĩie ũtukũ. Kũla tũkwasya andũ maatĩĩe. Ketha yu ta yu ũndũ wetana, ndetana ũnĩ. Ndanatavya andũ make nesa, twĩsĩla vana na twĩtha vana. Na we mwene etana, saa ila wetana, ndiwe wĩsaa kũka. Kũu andũ aa afuasi make, supporters make, maitiwa me confused. Okay. Na mayambĩĩsya kũkusany'a na polisi. All right. Kũu nĩw'o ngwasya, etha nĩweta maandamano, take responsibility. Aya. That one's Asante. Niendai. Niendai na nzikondo kaitu kanini tu. Masaa ma kũsoma SMS ĩmwe tu peke yake. Niendai nĩ mwĩatĩ. Maandamano ala manetĩtwe maĩ naĩ ma violence. Na kĩla kĩthũku nĩ kwĩtha twĩna mĩkola nthĩnĩ wa serikali itũ. Na maandamano asu kĩndũ kya mbee tũnakĩũka twamba ũvandĩwa andũ mekĩte ngũa sya civilian, kaĩ na asikalĩ. Na mevangĩte onthe twĩ ĩmwe namo, matembete amo. Na kaĩ mũndũ twĩ nake we ndekwosa, in fact, ũtembete aĩ na maose via yatha nyũmba ya mũndũ, nĩ kana twĩonekane kana we are bad people. Na immediately wona kwa kĩu kyakũnĩka, namo mũsikalĩ ũyũ wĩkĩte uniform, ndalĩ o retaliate. Kwoou kati, maandamano ma Kenya, they are not that easy. Pena mĩkola yĩku katikati. Na mĩkola ya ũthiĩ palaanĩtye, nginya no Raila mwene anesyo vaathevia, vaa kĩlomo. Nũmbĩa kana mũndũ endie kũandamana na Raila nĩwe mwathevia kĩlomo. Aya, okay, okay, okay. Na ĩndĩ, mwene mũsyaĩĩsya, nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ saa 4:50. Saa 5 ite ndatĩka 10. Aya, order. Nĩ kenda nĩsome SMS sya mwene nthĩ, ndiosa simũ. Nĩenda yu mwĩthukĩĩsye, nĩ namo measya ata kau nĩmamwĩthukĩĩsya. Aha, Mũinde, neteele ũtulĩe. Kenda nambĩĩe. Okay. Aya, na ĩndĩ yu nĩnavika vo. Katwambĩe na Facebook, Mũtongoi TV. Nakwa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na kwĩ page ya Mũtongoi FM, enda ũ like na wĩ follow. Eka twambĩĩe vo. Nĩambĩa na mũndũ ũkwasya ĩ, mbesa sya subsidy syavetangiwe kwa mũtu wa ngima syeekĩwa vatalaisanĩ na kũinaĩ na mbua lĩu wooma. Aya, ũsu etwa Samson Musyoka. Elijah Mutinda yasya, mwana-a-asa Maeke, you are so lost, eh? Kweli we nũũtetea andũ maku ma Kalama, na now'o me na nzaa. Nĩ ngũlũ ya mwene nthĩ etwa Elijah Mutinda, eh? Nĩkũlya kana nũũtetea ene nthĩ maku na now'o me na nzaa. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩĩ, Kĩthũku nĩenda ũvosa mũsakwa, alafu ũitavya ũndũ wa describe bishop, eh? Aekane na temba na ayĩeka ũlika ĩkũmbĩnĩ na kĩthoi, nũkwĩyũmĩsya mwa. Aya. Baba wetawa Sanzu. Aya, nĩ sawa sawa, ũsu no woni wake nengĩ. Ve mũndũ vaĩ, wona no sisya aĩtye macho nne. Nĩndĩ na realize kana wĩkĩte miwani. After comparing presidential forms 34A's results with the same scanned 34A in tallying center, the results match and all agents signed against. Ni form gani ilichenjiwa? Benjamin Mulinge asya vu nĩwatũkengaa. Tũke kwa BE Calm Felix, asya, live watching from Juba, South Sudan, and Bishop, you are right. And tomorrow ni lazima twende holiday kwa sababu pia President William Ruto tayari ametangulia kwenda holiday for 4 days in Germany. Ũkauma Juba ũke maandamano. Kana waili ata? Kana wasya wendo, kana wĩvanga wĩ holiday. Asante. Makethi mũno ngalĩko sya South Sudan. Tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩĩ, even fertilizer was donation, nothing like subsidy. How can you put aside money for subsidy, whereas what you want to place subsidy for, you are given for freely? Okay. Ũsyĩtwa Watson Kaunda. Ngidi Mwangangi asya Kenya ikaendelea kila Mũkenya. Kenya, oh, nĩ Kĩkamba kumbe. Kenya ĩkaendeea kĩla Mũkenya w'onthe ũkwataa mbesa kwĩsĩla ũthũkũminĩ w'onthe ũkaĩva koti. Haya, Ngidi Mwangangi asya andũ maĩve koti. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Elijah Mutinda. Inyw'ĩ twamũnyuvie mwaendie mbunge mwoolwa kana andũ menyu mena thĩna na nzaa yu, ekai tũthi maandamano. Aya. Little Bob, MCA, Bishop, we no. Ai, ndinakuelewa. Ũka ĩngĩ Little Bob, eh? Nasoma ũtũmani waku, kana ũsoma ũtũmani wa mũndũ ũngĩ. Mũthoka Mũya easya MCA maeke kowi wa UDA we. Kau andũ ma UDA nĩ akengani. That MCA should tell us why State House has been allocated 15 billion up to 4.8 billion during Uhuru. He should also tell us why Ndindi Nyoro, the biggest shareholder of Kenya Power, has increased the power tariffs. We? Haya. The rich also cry. Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũsu asyu etawa ati, etawa Posti Pato. Easya ona andũ athwii no metĩkyaa methoi. Fred Mbwĩka easya ati, Erastus, ũmũnthĩ nĩ kũvyũ, mũtaalamu ũsu ũmũnthĩ euma ngala, e sawa. Tavya Bishop aekane na temba. Bishop wendu meona wĩna temba. Aya, nengĩ ti mawoni va ma mwene nthĩ. Kaniendee na ũsoma, andũ aingĩ vaa makwĩtĩte masyĩtwa angĩ vai. Washakoya. That's very good. Mandevu. Ne, mandevu yaba. Unaje mandevu no atũkenga. Raila ndanekimwa. Raila ndae mũkimwa. Na ndinona ngewa isu, ndinona news isu. Maandamano was peaceful. The police were chaotic. Ũsu etawa Mũthoka Mũya. Asya maandamano manaĩ sawa, polisi mo manaetie mathĩna. We, vaa mawoni maingĩvĩte, matũmani maingĩvĩte. Ras, Azimio members, all supporters are peaceful. When Honorable was being sworn at Uhuru Park 2017, no violence, mayhem or coercion was reported. Reason being, no police officer interfered. Ũtũmani ũsu wathi vene nenda kũminũkĩlĩlya. No police officer interfered or engaged supporters, and after the swearing of Honorable Raila, kĩla mũndũ aendie mũsyĩ kwake peacefully. In short, let police maintain law and order. Let the government ignore Rao at their own peril. Ũsetwa Manu Emmanuel. Aya, twendee na ũmina, maingĩvĩte maũtũmani malikĩte ũlika. Aha. Asanti mũno nũndũ wa kũendeea na ũtũma maũtũmani menyu. Steve Ngene asya kĩla mũndũ akũne wĩa ũla ũũmũnenge faida, ithyĩ no lasima tũsũvĩe mawĩa maitũ vatetei. Asanti. Charles easya, kwani fertilizer ndio point of view? Erastus, let's be realistic. Azimio pamoja. Okay. Nake Kelly Kioko easya, o vaa Kalimboni West, twĩ vamwe, ndavisye aũme asu meũkathĩĩa maandamano mwa asu mai na impact kwa oyu na maendeea na kwonzya ũkwati wa Kenya. O ĩngĩ, mbua, ũtũmani waku wathi vende. Kani nũsome ĩngĩ vaa, okay, pole, pole, ũtũmani ũsu nĩwambaĩa, nĩw'o nĩwoka. O ĩngĩ mbua nĩnaĩte for long, kwoou ngalama lazima yambate. Ũsu nĩ woni wake. Na ĩndĩ maũtũmani elĩ nĩ kenda nĩthi YouTube, nĩsoma Facebook kwa oyu. Andũ ma YouTube ĩnũkĩte, nĩnĩsĩ nĩmweteele. Honorable Benson easya, all animals are equal, but some are equal than others. Wakubwa wanaepa kwa magari, big, big, common mwananchi akiumia. Let them march on. Ũsu easya atĩĩ, atongoi ma Azimio, ene nthĩ me kũũ nthĩ mate ngalĩnĩ, o namo maume mamachi. Namo. Me nthĩ. Ũsu nĩ ũtũmani. Very good. Aya. Very good. Aya. Ũtũmani wa mũthya. Nĩ kenda nĩthi YouTube. Server zifunguliwe hata kama hatujui hizo ni nini. We, nĩ mũrembo wĩva? Nĩ mũrembo wĩva wĩtawa Posti Pato? Panga hata kama wajui server ni gari ya kwenda wapi, ifunguliwe. Aya, andũ ma YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, na ĩndĩ nĩ kwa ndaĩa na nĩ mũvea mũno kwĩtha mwende no subscribe channel kĩtũ kya Mũtongoi TV Stock FM Official. Nĩ channel kĩanĩte na mĩtũkĩ mũno kwa oyu twĩ subscribers 50,005. Kũu endeea na kũsubscribe, ketha ndwa subscribe, wĩsethĩa maũndũ nĩ maĩla. Aya, tũke vo yu andũ ma YouTube nĩ mũtende aki. Tũke kwa Stephen Muli asengethesye Bishop mũno, na ndavise jamaa ũsu maandamano mekw'o. Paul Mũtĩsya, server ii syũwetwa syavingũwa na kũkethwa, asyai, syavingũwa na kũkethwa Raila nĩwe wasindie, nĩ maũndũ meva matonya kwĩkĩka? Nĩ Paul Jackson kutoka Mũlango, Kitui Central. Isu nĩ ngũlyo syo. Nĩngũka kwenyu mwĩsũngĩe. Kalasti Kambamu yasyai, huyo anasema unga ni 100 na 80 bob ni wa nchi gani? Anyway, 2027 haiko mbali. Martin Musimi, open the server. Joshua Wambua, open the server. Stephen Muli, server ivingũwe. Aya, Joseph Sila, maandamano lazima, Ruto eivitha ngũlũ. President endi official visit, eh? Tumanya ũsu nĩ wa mbaĩ ya. Kanũke kwa Kula Kĩthome asya, Erastus, salimia waheshimiwa sana. Wapi Maanzo atuambie Kalonzo amepotelea wapi leo juu hajaonekana kwa msafara wa Raila. Weka nesa wa kũlya kũlya ĩsu. Kya mbee, Mheshimiwa Maanzo e Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano ya senators. Kya kelĩ, Mheshimiwa Kalonzo atindĩla vaa Masakũ, avike, athi na Raila ngalĩko sya kũya Embakasi East kanisanĩ, ĩndĩ aendete kwĩanana nũndũ maũvoo ala nĩkwatie nĩ kana Kalonzo akũnĩwa simũ, nĩkwatie ĩngĩ nĩmwonie ĩla mbanga ĩkĩtĩkie vaa Mombasa Road, vaa Athi River ya mũtandĩthya ũmwe vaa Masakũ, na Kalonzo asemba ngalĩkonĩ isu. Kwoou ala mwĩkũlya ndongoi ya Wiper ĩva, atindĩla kw'o, na ĩndĩ nĩwonie twamwetea maũvoonĩ, kũndũ nasisya news we. Enda oyu ũsisye news sitũ kwa YouTube. Mũtongoi TV Stock FM Official, o vau watũma ũtũmani. Anũkwona kũla Kalonzo watindĩla. Aya, tũke kwa Samuel Kĩtheka yasya Mũinde, mwaũĩ wa UDA ndamu. Ĩndĩ si woni wake. Aha, tũke kwa mũndũ wĩtawa Mũnyao. Yasya atĩ, watching from Mogadishu. I hope Kambas we are not stupid. Hii maneno ya kabila mbili, we should think about it. And this time to make it happen, justice for Raila is justice for Kenyan. Nake mũndũ ũkwĩtwa Mũya Andrew asya Mũinde kwĩa katiba kĩla saa syonthe, nũndũ ũte na katiba kate kwatĩ, ai, we, Kĩkamba kyu kyanema. Sara Kilonzo, sava ivingũwe. Joseph Sila, kethĩwa vai thĩna vu savanĩ, yĩthĩwa yavingũiwe. Ehe, na ĩndĩ nenda kwosa simũ syenyu. We, andũ ma YouTube mwĩ aingĩ mũno. Na ĩndĩ kũu wona naĩ mosoma ũtũmani wa kũmanya masaa nĩmo matanambĩtĩkĩlya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha mwendee na ũtũma motũmani. Bazenga, Big Man, yasya, Bwana Erastus, number one, IEBC servers issue, open servers, digital verification, or open ballot boxes, manual verification. Number two, cost of living, restore education subsidy and Kazi Mtaani to restore Uwezo. Nake Joseph Mutinda, kesho tukutane kwa maandamano. Leo nimelala na mawe kitandani, lazima unga ishuke. Aya, that is not good. Maũndũ ma violence ti maseo, kũu ngewa ya mavia kwa ndaĩa. Etha nũũthi maandamanonĩ, etha wĩ genuine nũũthi maandamanonĩ, ndũkathi ũkuĩte mavia, ndũkathi ũkuĩte lungu, nũndũ nethukĩĩsya inspector. Ĩĩ, no ũvakome, no wove nũndũ wa maũndũ asu. Kwoou, ũsu waweta ngewa ya mavia, fujo, kana maũndũ ma violence, ti maũndũ maseo. Ambia Bishop, aambie Raila kuwa tumechoka na fujo, tunataka amani na biashara ziendelee wakati wa maandamano. Joseph Mbithi. Na ĩndĩ wa mũthya, nĩkenda nose simũ. Simũ kanini wakwatanya isi sawa sawa. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa ĩ. Charles King'o. During handshake, Raila benefited alone. Ehe. Mwananchi never, na akaandĩka in capital letters, gained anything. Haya. Asante andũ ma SMS. Ekai twose simũ. Yes, Kanini. You are good? Nenge simũ yu. Aha. Wakũna simũ neena na wĩthesya wasya wa TV yaku, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtweew'ana o kwa mĩtũkĩ. Netele. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello? Hello? Nĩneena nao. Nĩ Kyalo West, ĩ. Atĩ ũ? Kyalo West kuma Katua. Oh, Kyalo. Ĩĩ, yu ĩ. Ĩĩ. Ve make ĩ. Aha. Kũu kwitũ nĩ Kalama. Ĩĩ. Na mũtu, ũsu nĩ kwasya nĩwatheeie. Ũũ mũtu mwa ũtesawa 230. Kwoou maeke nduka isu ũaa mũtu, oĩ aende atwonie kũla syĩĩ syatheeie twĩũae mũtu vo. Okay. Na kĩla kĩngĩ, maeke tatie e kwa CCU, tũyĩsĩ aendie UDA ĩndĩ. Okay. Hello? Nũkũsũngĩa? Ĩĩ, na kĩla kĩngĩ. Ĩĩ. Maeke akolea maandamano. Nĩ kenda maisha mathee. Ĩĩ. Asapoti vala mũkamba ũla ũngĩ ũsapoti. Tĩ mũsomo nĩ Kyalo West. Ĩĩ. Asante. Aya. Maeke ũtũmani ũsu waku. Hello, Mũtongoi. Hello. Wakũna simũ neena. Hello. Nĩneena nao. Aha. Twose ũngĩ, twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Ĩkũmbĩ. Hello. Ndiũmwĩw'a, ndiũmwĩw'a. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩona Erastus Meziwa, man. Ehe, karibu. Nũmbĩw'a? Nĩngũkwĩw'a. Erastus kuma Zimmerman. Aha, karibu Erastus. Yu nĩ asyaĩ. Ĩĩ. Sava syĩ vo. Atongoi asu elĩ maeka ũtũkenga. Oh, nĩwamina? Aya, asante. Aya, twose ĩngĩ. Ũsu wasya sawa syĩ vo. Hello, Mũtongoi. Hello? Wakũna simũ neena tafadhali, eh? Tũsũvĩe masaa. Hello? Ĩĩ. Nĩneena nao. Wena Simpson wa Thaka Mũthikwa kuma vandũ vetawa Huruma. Huruma, Ilovi? Ĩĩ. Karibu. Nĩasya ĩ. Maandamano mekw'o nĩ kawaida. Ĩĩ, vau mekwavinga maandamano, maisha mathee, maisha me ũthũ mũno. Ĩĩ, kwoou maandamano we nũũvika? Ĩĩ, maandamano nyingĩ. Ĩĩ. Ata ũthi ngalĩko ya Mathale kwĩndaa kũthi Mangala, nĩko kwĩndaa kwĩ final. Ĩĩ. Aya, nĩ mũvea ndĩ. Sawa, sawa. Asante, twose simũ ingĩ ilĩ. Simũ ilĩ peke yake, eh? Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Nĩneena nao. Wĩneena na Nation kuma Kibwezi. Karibu sana. Nenda ũkũlya Maeke. Mũkũlye. Ve mũtu ũũ tũnona wĩsĩlwa ĩngĩ wa expire Nairobi, nũndũ yu kũũ nĩ Kibwezi, na Kibwezi twĩkawa 230. 230, eh. Yu ũsu wa 180 ũkwasya na mũsumbĩ witũ ũkwasya, yu ndĩsĩ umĩte va. Na ĩkũlyo ĩngĩ yakwa ya kelĩ nĩ kwa mũtaalamu ũsu vu katĩkatĩ. Ĩĩ. Asya biashara syaĩlĩte ũvingwa, no syo syaĩlĩte ũvingwa, na yetia ngasi, ala mavingũĩte biashara ĩ makamĩthia va, nũndũ onthe nĩ andamani maĩlĩte kwĩnda mathi, kona atongoi matinesa ũvika mainengwa ulinzi, atongoi mamaĩsa kũka. Ĩĩ. Lakini kĩla kĩngĩ nĩ tear gas. Yu ũvingũĩte nduka yaku ĩ, yu oneka kũkũĩwa te tear gas methia nayo va. Okay. Ngethesye Bishop na ĩmwe aũngame vuvu, na kĩla kĩ ngũkũlya atongoi asu onthe menzũngĩe, we mũndũ aĩ mothũkũma ĩ, ndaĩvawa. Na ĩtũnonio kiongozi ũla witũ tũmwĩtĩkĩlĩte o ta mũsumbĩ witũ, the whole of last year yonthe, karibu yonthe anenziwe ate ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kwa nini, kwa mũnini wa president. na nũnakwataa mbesa. Yu ngaema ũthũkũma ũu ndĩĩvwa. O na vala nĩkalaa nza nĩthũkũma ũmũnthĩ ĩmwe kwa kyumwa nini ndĩĩvwa. Yu nenda menzũngĩe mũndũ aema ũthũkũma ekawa ata? Okay. Asanti, twose simũ ĩngĩ. Asanti, nĩ mũvea mũno, kethanya Kĩbwezi, eh? Aya, kaninenge simũ ingĩ ilĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena na ongela wasya. Hello, Stan. Nĩngũkwĩw'a, lakini ongela wasya. Ĩvinda ndatinda nesa. Ĩĩ, nesa twĩw'e. Ĩĩ, natinda nesa. Ĩĩ. Ũnene kwa Pastor Jackson Nzomo Mwongela. Nĩngũstrain kũkwĩw'a, ongelanga wasya, tafadhali. Ĩĩ, ũnene kwa Pastor Jackson Nzomo Mwongela. Aha. Ĩĩ, nĩ ka network. Nĩwambĩw'a? Ĩĩ, endeea yu. Ndienda mũtavya atumĩa eleka Bishop. W'o wa w'o nĩ kana sava yĩ vo. Ehe. Nayo nĩngĩ nĩyaĩle ũvingũa tũkamanya kĩla kĩ nthĩnĩ. Number two. Ehe. Number two nĩ kana maisha me ĩũlũ mũno. Yes. Na kĩla mũndũ nĩ mũvinyĩĩe. Na nĩ ũseo maandamano makethĩwa. Okay. Nĩ kana andũ makathew'a ngalama ya maisha. Ĩĩ. Kĩu nokyo ndonya kũweta. Aya. Kĩla kĩngĩ kya katatũ. Kya katatũ wĩmina. Kĩla kĩngĩ kya katatũ nĩtũnoonie aũme kwasya maina City Centre. Ĩĩ. Nĩtwonie mokĩte na mavika vo masiĩwa. Nĩkyo kĩtuma noosie kona mathi kwĩsĩla na nĩtũnasesya TV. Yes. Asante. Aya, kanini ya mũthya yu, ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Wakũna simũ neena. Tweesya wakũna simũ ũneene nengĩ. Twĩĩw'a nĩũ. Nenda simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Ĩĩ, wĩneena na Mwema Kanyongo. Mwema Kanyonyo. Kanyongo Kalama. Oh, karibu sana. Ĩĩ, nĩkwĩai. Yes. Ĩĩ, kwa kũlya Boniface Maeke no twĩw'e ndeto syake. Nũkũkwĩthukĩĩsya. Ĩĩ, mwĩe ndĩko wolilwe, ndĩko wavũnia, amũnenge kĩvĩla. Ĩĩ, atũsũvĩe andũ ma Kalama. Kwoou umĩte Kalama we? Ĩĩ, numĩte Kalama. Aya, mheshimiwa nũkũsũngĩa oyu, oyu, oyu. Aya, naendete mũvea mũno kanini. Twĩambe kũ pause. Ko ũnaete ĩngĩ. Tũũngamĩlye vu tiw'o? Ya mũthya? Kanini enda ũnenga simũ ĩngĩ. Aya, ete. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Mwana sitũ nĩtawa Shadrack Maethia. Shadrack, eh? Ĩĩ, kuma Kitui Mĩambanĩ. Kuma Kitui Nzambanĩ, ehe. Mĩambanĩ, Mĩambanĩ, Kitui. Mĩambanĩ, okay. Nasya atĩĩ. Aha. Maandamano nĩ lazima, nũndũ andũ aa ma UDA nũvũngũ matwendete kũtũkĩa. Kwoou maandamano lazima. 100 days nĩsyathelile. Ĩĩ. Mwaka nũsu nĩwaendee na ũthela. Ĩĩ. Na nĩngũkũlya atĩĩ, o ii syĩndũ syonthe syambatĩte, wenda maasya mwaka wathela syĩndũ isu sikongamw'e immediately tu siteesi? Okay, okay. Nĩkwatie nakwĩw'a, atĩ o twĩw'ana nesa, ndĩsĩ ta thĩna wa network. Nĩũkũlya ĩ. Ehe. Na nũsũ kwasya nĩtũnavingĩte nzĩa. Kwa ithyĩ tũnavingĩte nzĩa na asikalĩ manavingĩte. Kwoou asikalĩ manavingie? Asikalĩ nĩmo manekĩte roadblock. Ti ithyĩ tũnavingĩte. Aya. Yeah. Kethane mũno Mĩambanĩ, eh? Ona makwatwe syĩndũ syambatĩte ĩvinda ndishĩ. Aya, asante, asante, asante. Aya, twambe ũngamĩle vu, na simũ twambe ũngamĩle vu kanini, nĩngũka kwenyu ingĩ baadaye. Tũtambĩte kũmina ĩkũmbĩ. Kũu ketha ndinasoma ũtũmani waku ovya round two, anaye maana kũwona, nũndũ nĩ maingĩ mũno maũtũmani, nũndekeaa na twĩasya ĩla ĩngĩ ta andũ ma sinema. Aya, nĩmwethukĩĩsye yu mwene nthĩ. Na nĩenda kwĩkya kwaku ĩmwe kwa ĩmwe, Mheshimiwa Maeke. Nĩwakũla kũlwa maũkũlyo, neew'a andũ maku elĩ atatũ we, Nĩmethukĩĩsye. Makũna simũ. Na kĩu kya mũtu, kwanza, nĩ kyaete ũneenany'a mũno. Maelesye yu kwanza meenda mũtu ũsu. Kya mbee nĩngwamba ũtũnga mũvea ũsu wakũna kuma kũya Kee, Kee kana nĩ Kalama. Kalama Kĩatũnĩ. Ĩĩ. Na ndyasya kana nĩ mũvea mũnene mũno. Ve kĩndũ kĩtawa ũthooi wa syĩndũ. Na akũni ma viasala mongelaa vei. Yu kala kaw'o tũneena, tũkaumaalũka tũkathĩa vaa nthĩ supermarket, nũthĩa mũtu nĩ 180. Na kĩla kĩvo, tũineena ũla ũw'o wa Ngai, eka ũla ũw'o wa kũvinyĩĩa syĩndũ. Lakini wĩthi ũkethĩa mũvanyi biashara nũndũ, mũvanyi biashara nũndũ enda, nũndũ wa syĩndũ ila yu, for example, twamina kwosa lĩu kuma vaa Masakũ, nũndũ andũ aingĩ mawaa o vaa wholesale Masakũ. Nĩngĩ ndiũneenea kwitũ Kalama. Wĩthĩa ve na transportation cost. Na mũvanyi biashara nũndũ wa poor infrastructure, ndwĩthĩa kwĩna thĩna mwingĩ, ndwĩthĩa cost nĩyambataa, o kyama twaisye nĩ kwĩtha kwĩna ripple effect. Na angĩ nĩmongelaa mathooa, ũkethĩa mũndũ ũsu kĩndũ kĩla wongela nĩwongela na excess ĩũlũ mũno, nĩ kana atengeneze profit syũlũ. Lakini kĩla twĩsĩ generally, mũtu wĩ nthĩ. Ũi vala waĩ, kwĩko ka mbee. Ka kelĩ, nĩneew'a maikũlany'a, ndakũlya ĩkũlyo very ĩseo. Atie nĩ wa CCU, ĩnũngamĩte na kyama kya CCU, na ndya defect kuma CCU. Lakini nĩtwĩkũelewa kana ve kĩndũ andũ mataelewa. Yĩla kwaĩ ngwatanĩo ya Azimio, Azimio ĩyookie wethĩa no ta Wasya ĩla kwaĩ ngwatanĩo. Ya Azimio. O, iko yakuye. Nĩngĩ na kwĩ syama syaumie. Oh, okay. Kwĩ syama syaumie. Kũu kyake kyaumie. Kwĩ syama. Nĩngĩ tivo nĩendee na kũelesya kana ũelewe. Nũndũ yu we wa Wiper, nakwa nĩ wa CCU. Na no kwĩthwa ũtamanya maũndũ ma CCU. Kwĩ syama syookie syauma ngwatanĩonĩ. Na kwanza yaĩ before, nũndũ andũ mataatĩĩe, yaĩ before o election, andũ ĩma complainĩie. Nũndũ ĩ ngwatanĩo ĩno nĩyookie yavika wethĩa no ta ya syama niũ. Wethĩa nĩmendaa mũno methe me council. Na thikyo twambie kwona kyama ta Chap Chap yamba kwĩyumya tene. Na twona mheshimiwa ũla ũnaĩ governor wa Masakũ Mũtũa na andũ make mathi. But nũndũ wa ila syĩtawa political alignments and solutions. Yes. Sya Ũkamba nĩtwĩsĩ ũndũ syĩthaĩthya. Na issue ti UDA, kana issue nye nĩ mũndũ ũmwe, na andũ ma Kalama ala manyuvie nĩ mambĩsĩ. Na ala ma Masakũ nĩ mambĩsĩ. Nye nũngamaa na ũw'o ta kakanda. Serikali, na Mũswahili aisye, "Mgala muue, haki mupe." Ĩso yĩthei rĩnaendie kwa mheshimiwa witũ ũla wĩtawa Caleb Mule. Na namũĩa thĩna wa iveti ndiwa sya lĩu. Twakwata nzĩa vaa twathi kwa Gachagua, deputy president. Twamũnenga vata, twamwĩa Kalama twĩ na thĩna. Asu meku no maconfirm kana ĩso nĩtũnaaie lĩu. Kalama, Kola, twanenga andũ ala avinyĩĩe lĩu. Na ve mũndũ ũmwe genuine ũneenie. Kala kaw'o asya atĩĩ, na kĩtumi kĩla kĩvo, ona tũkaandamana, tũkaandamana, ona ũtukũ na mũthenya, kĩla kĩkatethya, na ketha ve mũtu ũkatheea, ũkauma kwa kĩndũ kĩtawa dialogue. Wĩkauma nũndũ wa push and pull. Pull. Kwoou nye ta kĩla noonie andũ ma Kalama ndonya ũmatethya nakyo nĩ kyaũ? Nĩmanye mũtu ũũ, ketha ve vandũ wĩkuma mbesa nini, wambata nĩ kyaũ? Mũtu ũsu wĩambata nũndũ wa lelũ mũthũku. Na ĩkyo kĩtumi yu tu, as we speak, ve malelũ 11 kwĩsĩla mũvea wa KeRRA twambĩĩe kũ open up. Kalama nĩ hardship area, na ĩngũ understand andũ asu maiweta kana kwĩ thĩna, nĩ among the hardship areas. Yes. O tondũ Makueni na kũndũ kũngĩ. Nũndũ nĩ area itanamba kũ open up. Na wata kũsisya twĩ kũya mĩvakanĩ. Nĩasya Erastus. Yes, yes. Nĩasya kwa mwĩkali wa Kalama, twĩthe na mũĩkĩĩo. Na tũimantha ũndũ mwĩsĩ kĩthaa kĩmũtavya. We are looking for solutions na permanent solutions. Yu tũũneena twĩ na silanga itatũ tũnengiwe national government. Okay. Ũmwe wa 3.2 billion. Ũla nĩ silanga wa vaa nĩnĩnĩ. Ũla tũnaneena, tũnaendie kũĩa o silikalĩ ĩsu, nĩtũnengie borehole 23 through mũvea wa LRI wa government. Na isu syonthe twendete tũketya o silikalĩ ĩsu. Welete ivata wao. Nĩelete kwa vata wa Ti vata wa kũthũkũma serikali wĩthĩe no ta wĩ kũo ngũo. Kũthũkũma na serikali, that nĩ vata wa kũthi vala vatonya kuma kĩndũ. Okay. Na kalama tũka make mistake kana tũkatata kũvĩndũany'a matambya. Nĩ kwa ona myaka ĩngĩ ta 15. Ĩĩ. Kwoou kwa mwĩkali wa Kalama, tũinamba kũlwa nue, na ndinamba kũlwa nue, ĩĩ, nĩ ma system twĩ, na no wĩsĩ nĩ ma capacity. Ĩĩ. O makwa ta mũndũ. Ma system na ma capacity. System makwa na ma capacity makwa. Nĩtũũtata ũndũ vatonyeka. Ĩĩ. Twisye mwene nthĩ wa Kalama, lakini kĩla kĩvo, nenda ngwony'e. Nenda umaale yu. Yes. Nenda numaalũke. Na nĩ asyo, na twĩtĩkĩlanei. Ũla waw'o, ũla wĩtawa ũw'o waw'o. Ĩĩ. Ũmũnthĩ Mombasa asũngũ maikw'o. Nũndũ meona TV-inĩ. Ndeke ila inakanzoliwe sya atalii ala maetaa i mbesa ila syĩsyotheesya o mũtu. Nũndũ mũtu w'o ũyĩsyotheew'a nĩ mbesa syumĩte Ilovi. No nginya tũ create kĩla kĩtawa ndola yambate. Na tũimanya kana tũitavye mwene nthĩ kala kaw'o tũmwĩe maisha nĩmomĩte kĩla vandũ. Ĩĩ. Ona kwa asũngũ, ona kũũ nthĩ, ona ti Kalama ve voka, ona kĩla vandũ ĩvomĩte. Nĩ Kenya yonthe. Nĩ Kenya yonthe. Ĩĩ. Na yu kĩla twaĩle kwĩtha twĩkũlany'a ĩ, nĩ ĩngĩ twĩnonie o silikalĩ yavoya. Na wona syo no silikalĩ mũsumbĩ ndathi ũvoyea mbua ĩ. Na kũyuie. Nyie ndia. No mala. Asante. Yu nũkĩte kwaku na nini kana nũke kwa bishop nĩ kenda twende. Thank you. Kĩu waĩle nĩ kwati wa mina, eh? So in short, nĩ asasya ĩ. Yes. Nĩsũngĩte ũla mwene nthĩ ũkũkũlasya ĩ, mũtu ũũ nĩ wa mũthemba mwaũ? Mũtu ũũ nĩ malelũ mathũku. Naĩ wĩsĩ kyumwa kĩĩ kyonthe. Nengĩ ti transport cost, ala mauta, ila syĩndũ syonthe. Na mwene vaya wa Kyangale nĩ justified ongele viasala nĩ kana nake akwate viasala. Na syĩndũ isu tũneenanĩsye nasyo mavalasanĩ. Nũndũ ũkaa ũkethĩa kĩmutw'e lĩu wĩ nthĩ nũndũ twĩ soko. Lakini ndũi ndwĩthĩa kũũya Kalama nthĩnĩ. Ona nũĩsya ũtee wa mũtu o tũũvĩvĩtye. Aya, kĩu kya mũtu yu, wendee na kũneena nona ene nthĩ matũma maũtũmani kauta vano, na nenda ũsoma nĩ kenda itũthi next. Pe mũndũ wĩtawa Eric yasya, "Unga Kangundo na Tala tunanunua 250. Hiyo ya 180 iko wapi?" Aya, ũngĩ akasya ati, Dennis Samuel. Ethukĩĩsye, Dennis, ethukĩĩsye, ndinamina ũsoma. Dennis, nĩ Kenyans. Nĩ Kenyans, na kĩla ũtũmani wĩthaa ũnengetwe ndaĩa. Dennis Samuel yasya, "Mweke wĩ sawa, mũtu nĩwatheeie, nyie nĩvaa matu yataa, na mũtu nĩ 200 per packet." Aya, ũngĩ akasya atĩ, Mũsyoki Maithya, "Supermarket, unga nĩ 180 to 200." Nĩwethukĩĩsye mawoni kĩvathũkany'o ma ngewa ya mũtu. Kwĩ ala makwasya nĩmeũkwata na 180, Erastus, ala meũkwata na 200. Erastus, nũndũ nyũmba ĩno yaku nĩ yaw'o. Ĩĩ. Ũnĩ tũma andũ maku make research, na ndũtweteta news sya mũtu uma mbesa siana. Nĩ kana mwene ndeke kwĩkala e mũkenge. Asante. Ĩĩ, nũndũ nĩweew'a amwe mayasya, yes, kwoo mekwata na 200. Pena ũvũngũ. Nũndũ kwasya ĩ, Nicholas Mũtĩsya asya, "Unga hapa Masinga kĩvaa nĩ 200." Ĩĩ. Ũguo avu nĩ 200, kũngĩ 180, na Masinga kũngĩ 250. Yes. Nĩkwate kĩu, nĩwaelesya nesa. Na wasya nĩnakuelesya nĩ transport. Cost of living na transport. Asante. Aya. Nakwa nĩasya kwa ethukĩĩsya. Kĩndũ kya mbee, na ikoka simũ mbingĩ sya server, ve vandũ ve server. Na isi election sya president, kĩmĩao ya Kenya, na ndĩsa ũvĩndũka, ithelelaa at constituency level. Vala kula sya MP kana member of parliament, mũjumbe waku, vala italĩlawa ikewa, vaa nĩsyo ya mwiso. Vau nĩvo sya mũsumbĩ italĩlawa. Ĩla portal yaĩ ya IEBC, ĩla yaĩ Bomas, form ila syatũmiwe vu syatũmiwe syĩ open, na kĩla mũndũ wendaa nĩwa download. Media houses yaĩ vo, kĩla mũndũ wendaa form nĩwa download. Kwoou kwa ethukĩĩsya, kĩndũ kĩĩ mũkewa kĩ server, election sitũ nĩ manual, nũndũ wakũnile kula manual. Na kula sya president ithelelaa constituency. Vala ya MP yatalĩlwa na yathelela, vu nĩvo sya president ithelelaa. Kwoou ĩsu nĩyo mĩao. Ve ũngĩ wakũlya, ona twavingũa server ĩsu tweethĩa Raila nĩwe mũsumbĩ kũkekwata. Aha, ve ĩkũlyo yĩu. Yes, yes. Kĩkatiba, election nĩsyathelile. Twaandamane kue mbua kwĩkwata kĩmĩao. Na Kenya tũi na katiba ĩngĩ, no mũsuspendie katiba. Election nĩsyathelile. No nginya ĩtina wa myaka 5. Ĩĩ, no nginya myaka 5 ĩthele. Kwoou syĩndũ ii tũkũkitĩa kwasya ĩĩ nini, nini, nini. Tume maũndũ ma election. Kwoou ketha Azimio nĩ kũkitĩa kĩndũ. Maesye yu kũkitĩa maisha ma mwene nthĩ. Lakini kĩndũ kya ũtwĩa Commissioner Cherera matũngwe nini, kũu nĩ kũkũma. Nĩku nayasya vaa, kũu nĩ kũkũma. Nũndũ kĩ katiba, na nzĩa syonthe ila itũmĩĩtwe na syĩkĩthĩtw'e nĩ katiba, nĩsyatũmĩiwe. Nĩtwakũnie kula, syatalwa, maenda kotinĩ, koti yasya nĩ otea, chasing after good, wild goose chase. Okay. Na mũsumbĩ aapĩshwa. Vaisa kũapĩshwa mũsumbĩ ũngĩ, oteo kwĩsĩla katiba. All right. Ũu ve mĩao ĩla ya katiba, yu vakatw'ĩka ve vacancy ya president. Ve mĩao ĩla ya katiba yaĩte ũtũmĩwa nĩkenda voke mũsumbĩ. Aya. Kũu kĩu nĩ kĩngĩ. Kĩla kĩngĩ tũkwasya, Kenya Kwanza, ve syĩndũ mathanie. Na ũw'o nĩ kana ve syĩndũ maendee na kwĩka ite kũtethya mwene nthĩ. Kĩndũ kya mbee, ala mũatĩĩaa report sya, na nĩasya andũ taingĩ tũkĩtaa ũneena tũineena twĩtaa rumors. Mwasisya ve report ya Controller of Budget. Report ya Controller of Budget, Controller of Budget nũmwe katika ila twĩtaa independent constitutional office. Na nĩwe ũtrackĩaa budget nũndũ ministry na department yende na ũtũmĩa mbesa. Oyu nĩmanatwĩie kana ovisi wa president nĩw'o ũtongoetye kwa kũmina budget. Kana ovisi wa President Ruto kuma alika, nĩmanaminie budget yoo ya mwaka vandũ va myei 6. Kĩla kĩũmean ovisi wa president ndwĩ sensitive na mathĩna ma mwene nthĩ. Nũndũ wĩna ngalama nene. Kĩla kĩngĩ twasya kĩndũ kĩĩ kĩtwa CAS, Chief Administrative Secretary. Syĩndũ ii, na nĩasya nĩ ala methukĩĩsye ũndũ siendie. Ĩla masyĩtwa manenganiwe mbungenĩ, mbunge naisye vai mwĩao wa vet Chief Administrative Officer. Ĩla Chief Justice ũneenie, nĩasya aneenie naĩ yo, ne ũmwe. Ĩyo, yes, ĩyo, nĩwe maumisye, aisye judiciary ndĩnaĩ vo. Statement, yes. Aisye judiciary ndĩnaĩ participate katika swearing in, yes. Nũndũ vai mwĩao waĩtye methe mevo. Kũu nĩ kwasya ata? Ovisi ũũ wa Chief Administrative Secretary waetiwe nĩ mũsumbĩ ũla ũretired Kenyatta. Lakini ndwĩ katiba. Katiba kaitũ nĩkaminie ovisi ila syĩtawa assistant ministers. Ministers. Na aũtũngĩie kĩsiasa. Na ĩla election nĩ ovisi wa kĩsiasa. Nĩ ovisi wa kĩsiasa. Na ĩla ovisi ũũ ũlikile, Ruto ĩla wakambeiniaa nĩwasyaa ndekwenda. Lakini alika eetisye 23 ĩla waendie kotini. Ĩla kwatw'ĩkaa kũyaĩkwa public participation nini, nini, eetisye 23. Ĩla ũnanominate, ananominate 50. Na andũ aa mei wasisya ĩla mamina ũnominate ũu, vanasyoka SRC nasya yamongela mũsala. Nĩ kenda mambate ũlũ wa principal secretary. Ĩũtw'ĩka nĩ ta me ĩũlũ wa ma PS. Mambate 780,000. Yes, yes. Lakini ĩkũlyo ĩla mwene nthĩ ũkũkũlya, na koti ĩla tũkũlya, nũnambie kũũngamya, eh? Yes. Ĩĩ, nĩmanambie kũũngamw'a. Na ĩkũlyo ĩla ene nthĩ meũkũlya, w'o ovisi ũũ wĩtethya mwene nthĩ ata? Yes. Wasya andũ ala manominatiwe vu na andũ manaĩ governor, angĩ manaĩ member of parliament, angĩ manaĩ kyaũ. Na ĩla maĩ ovisinĩ mayatethya andũ. Ta yu mũndũ anaĩ ngavana myaka 10. Na waenda kaũntĩ yake, vai transformation ũneĩka. Kũu aitw'ĩka assistant minister akeke ata? Kũu ovisi ũũ ũlikile kĩsiasa na wĩna ngalama nene. Okay. Na nese ve media house inaisye, tũĩkũmina myaka 5, pengine menda matũmie bilioni 13. Itonya ũtethya mwene nthĩ. Ii nĩ syĩndũ imwe Kenya Kwanza matethukĩsya mwene nthĩ. Mwene nthĩ ndekwenda ovisi ũngĩ. Mwene nthĩ eenda mũtu ũthee. Wĩla ũkũtwĩa bilioni 18 ti nini, no itũtethye mũno. Yes. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩnakwete mwene nthĩ mũno. Ĩĩ, na ngũkĩwetea, nũndũ itũendee na ĩvinda ya sukulu. Mũsumbĩ Ruto ĩla wakambeiniaa nĩwaisye CBC nĩkwĩthĩtye mwene nthĩ ngalama. Na alika aseũvya commission. Na commission ĩsu yaĩlĩte yaminie wĩa wayo mwei wa katatũ. Mwei wa katatũ wathela. Na yu, oyu tũyĩsĩ direction nĩ kyaũ. So nĩla endi class 7 sya syĩna alimũ. Tũyĩsĩ kana CBC ĩkw'o kana ndĩkw'o. Nũndũ commission ndĩnaete report. Ii nĩ syĩndũ ila ikwete mwene nthĩ vyũ. Na isyĩndũ ila syĩw'a iyĩtwa cost of living. Na nĩw'o ona manengie Azimio mwanya wa kũũngama makũlyo. Lakini kũlya kũlya ĩla nene nĩ atĩĩ, maandamano nĩmo meũtheesya mũtu? Ũsũngĩo, aiee. Maandamano maitheesya mũtu. Na ũnĩ ala mũimũ wa maandamanonĩ, nĩenda mũkũne simũ mwasye, nyie nĩnũkie na mũtu. Nĩmo maandamano. Bishop, twĩneenea ĩũlũ wa mawoni ma ene nthĩ, mawoni asu ma ene nthĩ onthe nĩ maseo mbee, kana mbũsũngĩa kĩmwe. Our elections, ila twakũnie kula, syĩndũ syĩtawa KIMS, Kenya Integrated Management Systems. Syĩndũ isu, i kits syaĩ sya kũtransfer resource electronically. Na o ũndũ twaisye, na nĩ repeat o ĩngĩ, Every computer is hosted by a server. Na there are servers in this country. Kwoou my brethren should not tell people that there are no servers. Servers are there, whether in the cloud or whether where. Servers are there and they should be opened. Point number two, maũndũ aa ma ũnga, nĩw'o mwana-a-asa vaa nĩwaelesya kana maandamano maĩtheesya ũnga. Nĩtwĩsĩ waenda maandamanonĩ ndũnengwa ũnga. Lakini we have to put this government on check nĩ kana maelewe kana the pinching point ya the shoes of the common mwananchi kana mwene nthĩ ena thĩna. Aingĩ mamo, nĩngũlikana ĩvinda ĩmwe mũsumbĩ ũmwe ayasya, mũkanzyaasya ndĩya na ndĩteremsya nenyu, mwĩteremsya nyaũ hewa. Ngwatya. Twĩsĩ ũtw'ĩka kana twĩna state, amwe ala athwii meũya maĩtheesya, namo ala angĩ meya mekĩte kya kanyw'a. No nginya ithyonthe twĩthe twĩ na that right ya kũnengwa equal protection by the state. Okay. Kuhusu maandamano, kĩla ndonya kwasya nĩ kana maandamano mekw'o, the greatest function of the state nĩ ũtũnenga protection. Ti ũtũma mĩkola yĩkũlikalika katĩkatĩ waitũ yĩkĩte mavia mũvuko na ũtũkũnaa na rũngũ. Maĩle ũtũnenga right ya tũka air our grievances. Plan ĩla yaĩvo yaĩ kana twakomanĩa the city center, ithyĩ twĩ na valũa, twendaa ũkua valũa tũtwaĩe mũsumbĩ ngeitinĩ, tũmwĩe valũa waku ti ũũ. Maũndũ aa nĩmo meũthĩnĩa nthĩ ĩno. Lakini mĩkola yatũsia, na yatũvũa mũno, na yatũrĩkya tear gas. Volisi, nĩnasyaisye noonie nĩ volisi, ndiona mĩkola. No, ve mĩkola ĩngĩ yeekĩte plain clothes. Na asikalĩ ma, ĩla mĩkola ĩno yambĩĩa kũangũthw'a nduuthĩ, namo asikalĩ mambĩĩa ũtũkimanya na tear gas, okay, which is planned game. Eka kwakya nĩ ũvũngũ nũndũ ĩla ũneena ndinaneena mĩthukĩĩsyo nesa we. Na yu twĩw'ana atĩ ngalĩkonĩ ya ũnga. Yes. Ũnga wĩ ĩũlũ. Na twĩtĩkĩlana na ũnga wĩ ĩũlũ nũndũ wa high production cost. The cost of production in Kenya is very high. Na ĩla Mheshimiwa Maeke kwasya the ũnga wĩ nthĩ, the conditions ila andũ meũproduce nasyo iisa kũmala ũmatheesya. For example, no kwokĩla ũkasya ũmatheesya na manatwĩe maũwĩte na higher price. Metheesye difference manengwe nũ? Who will pay the difference? And they have spent this money. Kwa hivyo tukwasya the state should put machinery. Ũnga a difference ya 5 shillings kwa mfano. We at 180 against 200. Ndũtwĩa nũtheeie. Is that 5 shillings difference enough? Twaĩle kwĩtha twengewa ũnga wĩthe silingi 100, ũndũ mũsumbĩ ũnaneeneasya within, I think how many days he gave, that ũnga nĩ ũthea to 100 shillings. At most to 120. Nũndũ the way things are, CBC added, asyai me in total chaos. Na climate changes nasyo nĩsyokie. Okay. Kwa ngwasya atĩ let the government do whatever they can do to reduce the cost of living. Yes. Without reducing the cost of living, then people will still go ahead and apply their constitutional right of picketing. Article 37. Picketing, demonstrating peacefully. Peacefully, haya, without chaos. Asante. Aya, Mheshimiwa Maeke, nĩenda twĩ ovu nũndũ no nginya tũeleanwe nesa ngewa ĩno ya maandamano na tũimanya ĩ. Yu nũlikana nĩngwathie twĩambĩĩa. Nĩngwathie ve vandũ ngũkatũlikĩle. Nĩwaisye maandamano aya ti genuine. Yoi, mũthya wamo wasisya, we wasisya kĩndũ kĩu kĩvangĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei, wasisya ũndũ kĩla matwaĩĩsye, wĩona end game nĩ ĩva? Na twĩneenea mũthya wa maandamano ano, w'o mũthya ĩ, nũkwona mũkamba aĩsa ũtethekea vo? Nũndũ ve mũsyaĩĩsya waweta vaa asya, ĩla kwethĩwe na handshake, mũkamba ndaatetheka. Raila nĩwe watethekie na andũ make. Asya ũu nĩ mũsyaĩĩsya wasya ũu, na nĩtwonie maendeeo maingĩ nĩmaendie ngalĩko ya Nyanza, Ũkamba kwitũ. Nyie naku nĩtwĩsĩ nesa kũyakwatĩkana kĩndũ. Yu wĩona mũthya nĩ ata? Kwĩ ala mekwasya, kenda nĩmine. Wethukĩĩsya ndongoi sya makanisa, nĩkwendekethya vethe na ũneenany'a. Atongoi amwe ndiĩthukĩĩsya Mheshimiwa Mule wa Matũngũlũ ĩyoo nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Nĩwaisye atongoi aya elĩ nĩmaĩle kwĩkala nthĩ makaneenany'a kwa mũuo wa nthĩ. Atongoi aingĩ nĩmaendee na kwendekethya kũneenany'a, dialogue. Mũthya wa maandamano na ata, na mũkamba etetheka ata na mũthya wa maandamano? Andũ asu onthe mekwasya tũneenany'e. Namo ti genuine. Si andũ asu ti genuine. Twĩneenanasya kĩ? Yu ũmũnthĩ bishop nũkũthi, ũnasindana na bishop. Andũ aingĩ around 13. Nĩ andũ aingĩ, 13. Yes. Yu andũ asu 13 makwatane kũya, wĩthĩe vu ĩlĩma mayũne mwanya mamwe mũneenany'e, tũneenany'e kyaũ, kuhusu kyaũ na ninye nasindie. Nũngwatya? Ketha we, at ground vaya wodinĩ ĩlĩma, ndũneenany'a namo kuhusu kĩvĩla kyaku, o namo maiketeele kana Ruto nũkwĩsya ũneenany'a namo. President. Okay. Eka ngũelesye script ũndũ yĩthaa ĩvya. Ũla tũũkũna siasa, ũka ũkethĩa twĩ group ilĩ. Group ya ũla wĩna A na B. Na ala meũneena nĩ ma B. Ala mo mekwona maandamano tũikwata kĩndũ, lakini eka tũsonge ngalĩkwe. Ona pastors asu, nenda machunguswe. Machunguswe, ũkasisw'a. We mwei wa 8 last year, wasupportia ũ Facebook, tũkaisya, twĩthĩe Laila tũmanye ndwĩ genuine. Nũndũ wĩtwĩa tũtwana, nũndũ let me tell you, vata wa katiba kala kavĩtie Kenya, nĩ kwĩthe kwĩ rule of the law. Na tũkamanya tũkakũnaa kula after myaka 5, sya president maneenany'a, wĩw'a ngavana syambĩĩa ũneenany'a. Wĩsya wĩ MCA, o ndwĩw'a mũndũ nĩnamũsindĩte ndokombĩa ĩ, nenda tũneenany'e, ketha ti yĩu ndwĩ rule vava, vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kũu ngewa ya ũneenany'a katika President William Ruto na Raila. Ketha nĩ katiba, amba ũvetanga vaya. Point number 2, ũmũw'o ĩ, nĩ mwene nthĩ ũkwenda. Eka ngũelesye Erastus na Bishop, na tũineena kala kaw'o, twekei kũthing'ĩĩsya kĩndũ kĩtevo. Maandamano aa mething'ĩĩw'a mwene nthĩ ũ, na Tifa nĩwetie, yaasya 67 ya Mũkenya, easya. Na eka ngũelesye, ngũthekye. Kwanza nĩ ũthekya mũno Erastus. Yeah. Erastus nĩwĩsĩ atongoi aingĩ, nye research nĩkie yakwa, ya Boniface. Aingĩ ma Ũkamba, ala maendete va maandamanonĩ maendete for their survival, sya future. Nũndũ no Bishop ndenda ũtũtavya ũw'o, akatwĩa kwĩna tũ, walea kũka, walea kũka tũkoonana naku. Ona ala ma Nyanza na kĩla mũndũ, no ala mena big, mena kyaũ, mena vinya, mekwasya ĩ, ala mena makavasĩtĩ moo, mekwasya ĩ, liwe liwalo ndiũtelema. Aingĩ ona ala mavaa, 80% mayendete nũndũ wa mwene nthĩ. Maendete nũndũ ĩmesĩ yu ũla ngũthi against my party leader. Vaa kĩkaũmana 2027 na ngati wanza. Nengĩ na ti after. Yu neka ngũelesye psychology ya maandamano. Nĩ maandamano mena intimidation na kũsukuma na mayenda kwĩkĩwa ĩla power. Lakini ketha ĩ maandamano maw'o, na ngakwony'a maandamano maw'o ala mavya. Kalama twona MCA wake, ĩlĩma, ona ndeũnindi kũthi. Amba ũthiete andũ make vaya. Twone mathelele vaa kĩĩma kiũ. Mambatĩte, mambatĩte, twone, ĩĩ, kweli mwa vaa nthĩ ĩno. Ũndũ kwa andamano nĩ kya, nũndũ ti representative. Nũngwatya? Yes. Wakũlya ĩkũlyo ĩ. Yo end point ya maandamano aya nĩ. End point ya maandamano yĩna two ways. It may turn chaotic. It may be bad. Na nĩmyona yĩtonya ũthũka yekalo. Ĩtonya ũthũka yekalo nũndũ nĩwĩsĩ yu ta mũnene Koome nĩwaneena. Asya ũũ nĩ kũi maandamano. Tyo? Maandamano ala manenganawa valũa, ona mũsikalĩ nĩmũnengawa asikalĩ ma ũmũtongoesya vaya mbee. Ningĩ twĩona andũ meona peaceful maandamano, tũyĩandamana against o kĩna, sensitization ya kĩna, andũ makaandamana. Na kũivindw'a na mayĩkĩa ma t-shirt moo, angĩ mayova nyololo. Ĩndĩ kũu nĩ kũi maandamano, kĩla ndonya ũtavya Bishop na ala angĩ, andũ makue kĩw'ũ na kataũlo. Nũndũ mũndũ ũla Koome ũndũ waneena, nengĩ ndiamũsisya ndaneena. Nĩwaneena na asya we according to we, ndanesa ũnengana maandamano. Na wĩsĩ mũsikalĩ nĩ command. Kũu mo nĩ maandamano ma mũuo. Lakini vaya kyama Bishop ũkwasya, mũsikalĩ eĩtwe vai maandamano. So, ve kĩndũ kĩtawa unlawful gathering. Kũu namwĩthĩa mũngathĩte, nditũmĩa katiba ndimũtong'oethya vau. Na tivo twĩ na ĩla ĩ chase and back. Wĩndong'oethya kĩndyosa ĩvia. It may escalate. Okay. With time, yĩ become unruly. Ya become unruly, ũkethwa end point. Nũndũ kũi kĩndũ kĩte game. Kũi kĩndũ kĩte end point. Mũthya. Ya mũthya wa kĩndũ kĩ. Lakini mũthya, nĩ kana nũke ĩkũlyo yaku ya kelĩ. Mũthya, ngoona hasara. Nĩona hasara mũno nũndũ Rigathi Gachagua deputy na President ũũ nĩmomĩtye ngoo. Nĩnakwĩie na andũ matew'aa manga meũ. Andũ aa mayĩw'aa manga meũ. Na no momĩte vamwe na vala momĩte ĩvo maũmĩte. Na ĩkyo kĩtumi wona masyokie yu mambĩa kũavili mwene nthĩ. Wew'a President Ruto nũchenjie ĩla yĩtawa language na body language. Wewe ni mimi, wacha kusumbua hustler. Ĩla narrative, ĩla yatumie kyama, ũũ kũtũtavasya. Ĩla narrative yatumie asinda ya hustler, nĩwambĩĩe ũmĩeta ĩngĩ. Na yĩtawa kũ appeal to the masses. Mambĩĩe kwona kumbe nithyĩ tũũkitwa, timo meũkitwa. Future ya Mũkamba paa maandamanonĩ kyaũ? Wĩmina yu. Pa, future ya Mũkamba nĩ zero kabisa, vai kĩndũ wĩsyonea vaa. Nũndũ ĩso wĩw'ie ka Martha Karua ũndũ waisye. Nengĩ future yitũ tyo twene vayĩ. Ti kũhusiana na relationship ya our kingpin witũ wa Ũkamba, Kalonzo wa Musyoka, vala ũtonya umĩlĩĩla. Nĩwĩw'ie Karua ndasya, ona 2027, mũndũ ũla ũtonya ũsindana na Ruto. Mo no mesĩ kũkasindanwa. Ũu, na andũ ũkew'a ona ũla meũneena, mara nĩtwosie kĩvĩla, mara sava ivungwe tũlike, mara nithyĩ, yu mo maisye, kwanza yu, ona Kalonzo ndakanewa kĩvĩla. Vai mwanya wa Kalonzo. Mayaisye yu kwoou Mũkamba maandamanonĩ nde kyaũ. Ona kakeki koneka, ningĩ syĩndũ syu ivĩndũka, kakeki kesya kwonekela vaa kaĩwa nĩ Martha Karua na Bwana Raila Odinga. Nĩmo maambaa na kau Kalonzo. Kũu nye kĩla ndonya kwasya. Okay. Ndonya kwasya, ithyĩ ta Mũkamba. Wĩ kinya nthĩ ithĩ. Mũkamba. Mũkamba, Ngai atũtethye. Na Bishop atũvoyee ta Mũkamba. Ĩĩ, na kwĩtwa mũtavany'a pia wewe. Aya, twĩ kwa Bishop yu. No mũvea nĩwaneena. Nĩkwatĩ kũlya yakwa nĩwekwata nesa. Kuhusu future ya Mũkamba nĩamba kwasyo. Maandamanonĩ, Akamba twĩna one leader, kana twĩthaa na mũtongoi ũmwe, na mũtongoi ũmwe, na mũtongoi wĩsĩ vala Akamba maĩle ũthi at the right time. Na etawa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa myaka ĩla wĩthĩĩtwe atongoetye Akamba, eka ala mũndũ ũthi akasemba akanengwa mbesa, na akanengwa tũ handouts, akambĩĩa ũvĩndũka, akambĩĩa mũuma. Nĩtwĩsĩ nesa ki kana twĩ na ndongoi twĩ na mĩĩkĩ nayo, kana yĩ mbee, twĩkosa. Okay. Kwoou nĩtwĩsĩ, vaaya katika the top table, ĩla meo negotiate, ve na kĩtumi kya Mũkamba kwĩthwa na wĩkwatyo. Kalonzo ti mũtumanu, na Kalonzo ndenda atesĩ ũndũ ekwĩka, enthe katika maandamano aa, na nĩseng'a mũno, mũtongoi mũnene ta Maeke ayasya kana Akamba twĩ vandũ twendete, na ĩwĩsĩ nesa ki, Mũkamba ũla witũ topmost e vaaya katika the center of influence. Yu no ta kũmuma. Nũndũ waikya Maeke e vaaya nthĩ, ũndũ nye mwenda neenea negotiation ya Kalonzo vaya ĩũlũ. Mũndũ ũsu nĩ mũĩ, na ena experience ya kwĩana. Kũu no nĩmũlekilye, atwonie direction, na itũ tũmũkwatie mbeki vaa nthĩ. Nũndũ ndatiwe weka. Twĩ ĩmwe. Kya kelĩ, maandamano aa, kĩndũ kya mbee, katiba yĩeleetye maandamano maĩle me mĩthenya yĩana. Nĩ silent. Ona mũkaamũa mũandamanae kĩla kwakya, nĩmwaĩle kũnengwa peaceful atmosphere ya kũandamana. Na ĩvo ngwasya atĩ, andũ maeke enda ũtũmĩa kĩthũi nũndũ kwa kwĩtha meenda ũportray andũ ma Azimio ta andũ athũku na tamo meũthĩny'a andũ. Yet, nĩmo makuĩte machine gun, nĩmo makuĩte mavuti, nĩmo makuĩte isasi, nĩmo makuĩte tear gas. Ithyĩ twĩ na kĩndũ, ithyĩ twĩ na moko mathei, twĩkwetye Ngai na veva. Twĩ ĩmwe. Na ĩvo ngwasya atĩ, in the goodwill of this country, Ruto etĩkĩle president witũ, His Excellency the President Ruto, Doctor Samuel Ruto, etĩkĩle kana vala maũndũ mekolili aĩle kũ issue a press statement akatwĩa atĩ, ekanai na maandamano, within the course of this number of days, you will see one, two, three things happening. Kwoou Ruto aĩle kwĩthukĩĩsya. Nĩwaĩle kwĩthukĩĩsya wasya wa the majority. After all, kĩla mekwenda, elections, na akasũngĩa. After all, elections ii yaĩ almost 50-50. Ndo kĩla akasya kana aĩ na over 70% nĩ win. Waikya, it was very close margin. Yeah. Ila you mean half of the Kenyans on this side, half of the Kenyans on this side. Kwoou ndakekũne kĩthũi na kwasya kana no nginya maũndũ maendu. Koome ndesa kwĩkũna kĩthũi akasya maũndũ no nginya maendu. Atongoesye 50% in the opposition, 50% in the government. Kwoou nĩwaĩle kwĩthukĩĩsya yo kĩla kĩũtetya ngũkũ nĩ kyaũ. Nĩ kana kĩu kĩũtetya ngũkũ akĩ address amicably. Maũndũ menthe me sawa. Okay. Nũndũ as long as ti addressed, Kĩĩ kĩithela na twĩendee ona ũpush. Nĩ mbwera chesa. Nĩno. Yes, nĩambĩlĩe ovu waminĩa. Kĩndũ kya mbee, na no nginya tũelewe vyũ. Ti correct kwasya mũsumbĩ ndaasakũa validly, nũndũ vaĩ 50-50 almost. Katiba kaitũ kaĩtye 50 plus 1 vote. Kula ĩmwe. Tũkakwata, we ũkakwata 50, nakwa ndikwata 50, na tũivathũkany'a ilula. Kula ĩmwe, yes. Ĩmwe. Ĩmwe ĩsu kula. Nĩyo mĩao. Kwoou ngewa ĩno ya kwasya ti ta waavĩta, ĩsu twambe ũvetanga kando. Na etha itũi katika negotiation. Lakini ndikwatĩka, ndanasya ndaavĩta. Justify your words. Yes. Ndinasya, no, nĩkwenda clarify tu. Okay, okay. Aiye, aiye, aiye. Nasya ati. Eka clarify yu nĩkenda. Eka nĩ clarify. Nasya ati. His Excellency the President, Doctor Samuel Ruto, ndakekũne kĩthũi tũtongoesye aĩ na win ya 90%. Waisye the magnitude of difference, kana the variance ya ala me opposition na ala me ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Kenya Kwanza, ala me Azimio na Kenya Kwanza, the numbers are almost equal. Kwoou I make decision, this I make decision. Kana ala mataakũna. Issue nĩ, order, order. Ĩla mũtumĩa ũyũ ũneena kidogo. O vaini Maeke. Maeke kilia na nani? Aya. Kidogo, kidogo, kidogo. Kidogo. Ndanamina. Eka amine. Tũke vala ve ũyũ nĩkenda tũke vala ve. Nenda minũkĩlĩlye kĩma ngwasya atĩ. Yes. Ũmũnthĩ ũũ ũkentha wĩ na syana 10. Na syana thanthatũ nĩsyakwĩa ndati ndũkeke kĩa. Na syana, kana ndati ĩkakĩa na syana inya. Itano. Kana, yes, yes, inya. Syĩkwĩa kĩĩ ndati ũkwĩka ti kĩseo. Itha yĩmĩ nĩ mũsyĩ ũsu nĩ divided already. Okay. Na ndũkĩla ũkasya wĩsemba na ii thanthatũ, ũtemwĩthukĩĩsya ii ingĩ, na ingĩ wĩkĩkya asikalĩ. Point yaku nĩ That is to me, okay, he needs to listen and listen amicably. Yes, Mwinde. Ndũkolwe point yaku, nũngũa kwaku. Eka Mwinde. Naisye yu. Ũndũ point yĩkwatene na kĩĩ nĩ kana Mwinde ongele. Eka iwete. Mwinde, nũmbĩtĩkĩlya awete nĩkenda ũkũwa. Point yakwa nĩ ĩno ĩ, nĩ kana Mheshimiwa Bishop twĩthe twĩ vamwe na mwĩthukĩĩsyo ũtwĩthukĩĩsye amanye ũw'o wa ndeto nũyũ. Katiba nĩko twatĩĩaa. Ũmũnthĩ kwĩ andũ manatiĩtwe na kula nini na kula ingĩ nene, na bado nomo atongoi. Twa argument ĩsu Mheshimiwa Bishop wĩ nayo ya kana nĩtwene kĩla matianĩte syaĩ kula 200,000. Nĩngĩ ti ila kyaĩ reality. Syaĩ kula 200,000, but aelewe kana katika ndata sya Kenya pe milioni. Yeweka. Ĩthukĩĩsye Bishop. Ĩthukĩĩsye Bishop. Ĩthukĩĩsye, pe milioni. Yu ketha milioni siana ũndũ 200, tiyo ya difference ya the two leaders. Ndũkole Wajackoyah no wakũnĩiwe na ũngĩ na ũngĩ na mayakũnĩwa. It doesn't mean that Kenyans machusie, all the Kenyans chose this. Very good. Pe angĩ, ĩthukĩĩsye, pe angĩ mataĩ na choice ya Raila, na angĩ mataa choose Ruto, but they need a leader. They need a president. And we have a president. Ĩsu point yakwa. Aya, no. Aya, Bishop, kile ito. Na no mandate. Kwa Mwinde. Bishop. Okay, sawa, ende, ende, ende. Nũndũ ndatonya kwa kũmandate kana asu me upande wa Kenya Kwanza. Nĩngũka kwaku. Yes, Mwinde. Nthĩ yitũ nĩ constitutional democracy. Yes. Na naisye twakũnie kula thanthatũ. Tũyakũna kula ĩmwe. Na nĩsaaniw'a nĩkĩ tũkeũchambua kula selectively. Na naisye, ĩla mũsumbĩ wamina ũndikĩlĩwa nĩwe president. Na naisye katiba kaĩtye 50 plus 1 vote. Tweke ũ create impression ya kana mũsumbĩ amina kũsakũa atongoesye andũ ala mamũkũnĩie kula. Mũsumbĩ atw'ĩkaa president of the Republic of Kenya. Nũndũ ũmwe wasya kaunti syonthe syĩ 47, ngavana onthe mena executive power. Yes. Ũndũ mũsumbĩ na executive power. Ngavana aa mayasakũa, kwĩ amwe masakũiwe very close elections. Na andũ mayasya ngavana akũnĩiwe na karibu 49. Onthe mena executive power. Nũndũ mwona aku vala wasindie, pe andũ aingĩ mataaũkũnĩa, makũnĩie opponents. Yes. Na ndũtonya kwĩkĩla vaa ũkambĩsya ũtwĩa, nũndũ aa mayangũnĩa, ti ta wĩmatongoesye. Nue elected member of county assembly, ma ward yaku. O ũndũ woman rep, nue elected woman representative wa county. County. O ũndũ ngavana ũla wasakũiwe ona ethĩwa avĩtie kula siana ata, nĩwe ngavana wa kĩsio kyu. Kwoou tweke twavika kwa president, twambĩĩsye ũchange the rules. We never change the rules. Tũkwenda ũchange the rules. Okay, okay. No. Tũkwenda kũinterpret, no, he's interpreting wrongly. Eka elesye ũelesyo wake, twavika election ya president, tũkĩinterpret ta ve different rules. Vai different rules. Mĩao nĩ ĩmwe. Kwoou the president of the Republic of Kenya nĩ President Ruto. Aya. Na ebisu tu nĩ pre point yakwa. Nĩmaĩlĩte ũneena. Wasisya kĩla kĩnaendeie Monday. Ũw'o, after elections syathela myei 7 na ũyũka na kĩla kyũkie kwĩkĩka. Ve window of opportunity Azimio yaaisye. Na naisye ketha maandamano aa mekawa ĩvindanĩ ya elections, metha mena weight nene kũte yu. Na wasisya demand ila syĩ mesanĩ. Na ivo vau vonge wasya tweke ũvulany'a syĩndũ. Wavulany'a nganũ nethaa nũkũtwasya. Ĩla tũwee ngewa ya server, maũndũ ma election nĩmadisposiwe constitutionally. Kwoou maũndũ ma election nĩmathelile. Ĩla ũngĩ ũtwĩa tũ reinstate Cherera 4. Cherera 4, Cherera 3 nĩmaresigniie. Mo mene maandĩka valũa masya nĩnaresign. Ũla ũngĩ aenda katika ĩla twĩta tribunal. Tribunal. Yes. Nũndũ mĩao yaĩtye, ketha no mumye, mumye kata tribunal. Na tribunal ĩnanengane report. Kwoou ĩla ũngĩ ũtwĩa ũreinstate andũ aa unconditionally. Tũtũmĩte mwĩao wĩva? Tũtũmĩte katiba keva? Tũsuspend katiba nĩ kenda tũma reinstate. Kĩu kĩitonyeka. Na ĩla ũke ũtwĩa katiba ĩno, andũ aa meũnominatiwa, andũ aa meũnominatiwa, process isu iũngame. Iũngame tũtũmĩaa mwĩao wĩva? Nũndũ andũ aa, ona yu mai kotinĩ. Yes. Kĩla kĩtuma matai kotinĩ nĩ kyaũ? Nũndũ mwĩao ũla wĩvo wavĩtĩthiw'e ĩvinda ya handshake. Na andũ aa, ĩla position isu inaadvertisiwe, inekiwe gazetinĩ. Mũsumbĩ anominate committee ĩla ĩkũnominate andũ. Na vave, ndũkosolo ve represent ma party, ma mbunge. Syĩndũ isyandie mbungeni. Na naisye amendment ila Kenya Kwanza yasukumĩte nĩ kenda yu meke ta meũmaveva, nĩmandropĩie. Kwoou mwĩao ũla ũtũmĩĩtwe nĩ mwĩao ũla waĩ vo. Okay. Kwoou ndũtonya kũtwĩa ũngamie process ĩno na ndũtũtwĩa tũtũmĩa mwĩao wĩva. Aya. Na ivo naisye, ketha tũũkitĩa cost of living, twasye nĩ cost of living. Lakini twavulany'a electoral election nini, nini na cost of living, no twasya. Okay. No twasya. Na ivo vaa ũkiona, na ivo vaa mũnenga mũsumbĩ na Kenya Kwanza vinya wa kwasya. Nĩvo ũkiona mena vinya wa kwasya, twĩneenea kyaũ? Ũketha twĩneenea cost of living, vaa vetha ve some genuineness. Na ivo kĩngĩ naisye, ĩla ĩngĩ naivaa, na ĩnaweti, ĩla ĩnaivaa. Mwĩthe mwĩsĩ Raila ngalĩ ĩla ũkũtũmĩa. Ngalĩ ĩla Kalonzo ũkũtũmĩa. Na ngalĩ ĩla andũ aa ambunge aa asakũe meũtũmĩa iũĩtwe na koti. Taxpayers' money. Na oyu mwai kyumwa kĩĩ kĩũthela, Raila na Kalonzo maile ũkũnwa million pension. Pension yoo nĩ mbee wa million. Maĩvawa pension ya Kenya. Na ĩla ũkĩw'a. Yu mũtumĩa nĩwambĩa kwa. Ti kwa, ti kwa, maĩvawa pension. Meĩvwa mana. No, mainengawa pension. Why are they being given? Kwoou ĩla meũiva, na iwe wĩw'a meĩvwa nĩkĩ? Menengwa pension nĩkĩ? Ko ũtonya kwambĩa ũmwĩw'ĩa kĩwĩu nĩ kwĩtha mũndũ wasavie ati aiye. Eka kũelesya. Aeke kwenda. Point nĩ atĩ, no, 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 point nĩ atĩ, order, order. Point nĩ atĩ, point nĩ atĩ, twekĩie ũtũmĩa mwene nthĩ naĩ. Tũ respect andũ ala tũkũmatũmĩa. Ketha tũkũkita, tũkite twĩ na haki. Aya. Kwoou ketha andũ aa nĩmeũneena genuinely, membe kwasya ĩ, nũndũ makeasya silikalĩ nĩtũyume recognize. Nĩye kũmeva pension. Aya. Andũ ala ma Kenya Kwanza, andũ ala ma Azimio, ambunge na MCA, ona akue wa electiwe under the same process. Nĩkĩ mũte ũresign? Nũndũ mũkeasya process ĩno yaĩ nthũku. It was so bad. Nĩkĩ mũte ũresign en masse? Mwisho ũyu mũtumĩa nĩwambĩa kwa. Aya, ona tũkekwa, ona tũkekwa. Kĩndũ kya mbee, enda Kalonzo na Raila imosaa pension, it was out of their sweat. Na it's their right. You cannot trade right with prejudice. Is being prejudiced. No. Na kĩla kĩtuma nasyu nĩkĩ? Nĩ asyu ũndũ akwĩntha Kalonzo nĩwasavie at the level of vice president. Vice president, yes. Raila nĩwasavie to the level of prime ministership. Minister, ehe. Na whatever they are entitled to, they are entitled to. Yes. Two, waisya oyu iso, a statement ina issued by the deputy vice president. Asya Kenya is a country which is run like a factory or like an industry. It is the question of shares. Whoever supported the government, you get the shares. You did not support the government. Nĩwaeleisye, nĩwaeleisye. Are we together? Nĩngwenda tũelesye kau. Yeah. Yu tukatwĩka twĩenda to that level, it will bring a lot of pain. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩnda kwanza kũmĩdefine like a farm owned by shares. Ithaitwe wa leo kuna kula kwa Kenya Kwanza ndwaĩle kwĩka ata? Kũkwata support. Yet, nĩtwĩsĩ nesa ki, nesa ki very clearly, ona yu kasisyo ila CAS, wĩthĩa the greatest percentage in the katika two tribes. Na twĩna 42 tribes. Na these are the inequalities ila siũtuma twasya no. Pena andũ ma yĩika me vaya matenesa ũkwata, nyau matenesa ũkwata jobs. Pena andũ, anapatingwa mũndũ ũmajali, na mwana nĩwatũnengie promises. Atwĩa, ithyĩ asila, ũkatũkwata kw'oko, na ũkatũnenga good whatever. We pay taxes. Na ila tũkwona syĩndũ ii siendete in the direction ila siendete, we are not being fair kwa kĩla mũndũ. Okay. Na ivo ngwasya ati, personally, nendo minaka, na nũndĩ nena ingĩ, nĩ twamina. No minaa kwasya kĩ ati, atumĩa maeko compromise-wa nĩ serikali, nũndũ wa kũnengwa handouts, molwe nĩ their roots. No mũnthĩ No, sorry. Eka na mamina, eka, Aya, no. It's okay, eka ni clarify. Eka clarify. Kana sympathy. Like a compromise, yeah. It's an allegation. Nĩ, yeah, allegation. An allegation. Eka nieleze. Mũtumĩa ũla wekuelezya isi, anaendie kũĩa serikali yamũnenga lĩu atwae kwake. Kĩndũ kya mbee nĩngwenda tũeleanwe, kũnengwa mwolyo ũtwaĩe andũ maku nĩ right yaku, nũndũ according to the constitution, katiba kĩla citizen, mbaithukĩja, kĩla citizen, nakuwa mbaye kamini, don't disturb. Kĩla citizen nĩwaĩle kũsupportwa by the government na kũprotectwa by the government. Kũu kũnengwa lĩu ĩla kwĩna emergency nĩ right ya mũndũ ũsu. Tũyaĩle kũtwĩka atĩ ndonya ũnengwa na enda ũtulya andũ mbee wa mũsumbĩ kana ĩnengwe. To me, that is no. And to me, the reality remains, all Kenyans have equal rights of being taken care of by the government. Asante. Na kĩla tũkwĩa government, kĩla tũkwenda kwĩa government, wendo me atĩ, nĩmina, nendo mila, nendo tũkwĩa serikali atĩ, serikali, tafadhali, sikiza hawa watu, kilio chao ni kilio cha haki. Na hiki kilio cha haki kama hakitasikizwa, tuendelea na kupicket and demonstrate until they listen to us. Play the ngoma mpaka isikike, hata kama itapasuka, tutahakikisha kwamba mumetusikiza. Asante. 30 seconds, nongela point. Seconds, eh? Yes. Eka twasye, ĩla tũkeũneena fairness, tũneene fairness ngalĩko syonthe. Na isye Raila anaĩ ĩvinda ya handshake. Mathĩna aa manaĩ kw'o na ndaamokitĩa. Na iw'o tũkeũkũlya, why now? Kwoou ĩla Kĩsũngũ twasyaa moral authority, ĩla waendie handshake, nĩwee compromise mũno vyũ, na aasya andũ aingĩ ala maĩ make. Mũkamba ena kyaũ? Nĩkwĩie waenda maandamano ũnĩ, ketha nũkwĩnũka na mũtu, enda mandamanonĩ. Ketha ndũkwĩnũka na mũtu, enda ũkaĩme mbemba, nĩkũie. Enda ũvande mbemba na mboso. Nĩ ũkũtethya. Twĩkĩte. Aya, nĩ no nenga yu. Iwe. Asante, Erastus. Yes. Nĩtweew'e nesa. One, nenda ũtũngĩlĩla point. Ati kũtũngĩlĩla search. Nenda kũmeka clarification. Azimio metwaa andũ na nĩmeũchange mũno. Ũmũnthĩ makademand kĩ? One, nĩtũna Azimio yĩnaendete State House kunya Ruto. Yeah. Yu yo yaĩ language. Aiye. Twatwaĩte balwa. Amba kweteela we. Yu kĩla kĩnaĩ kw'o we, kĩla kĩnaneenawa kũu Jacaranda na syĩndũ mbingĩ. Second 30 syũkĩte thela. Na syĩndũ ila inaneenanawa. Nũngwatya? Yu kwoou nĩtwaĩle kwĩtha na kĩndũ definitive. Ketha twĩ ũkitĩa lĩu, twasye mũtu ũthee, twĩ twambĩĩe ta Unga Revolution. Mũtu ũthee. Ona wĩthĩa. Step by step. No, nĩ kwatya. Kĩndũ kĩmwe. Nũndũ syĩndũ ii, yu, we twendete, ũũ aendete vaya akokitĩe mũtu. Nake ve ũngĩ ũkũkitĩa. Sava. Treason. Treason. Nake bado no kũkitĩa sava, na ve ũngĩ ũkũkitĩa. Haki yake kwasya. Ũkwasya, abaithikĩĩsya, yu kwĩna a lot of confusion. Okay, okay. Na kwasya, abaitela Bishop. Bishop we wamina masama. Yes, yes. Abaitela Bishop. Yes. Yu kũu bwana Erastus. Kĩla Azimio yaĩle kwamba kwĩka. Nĩtũũmanenga lũũsa. Masyoke, metane meeting yoo. Na mayũka na ila meetaa tene, irreducible minimum syoo. Nũndũ ii sya this time nĩ confused. Aya, no nwamina. My opinion. Aya, mbĩtĩkĩlĩi namba ũsoma maũtũmani ma mwene nthĩ. Nĩkenda tũmine kĩvĩndĩ, saa 6:03. Masaa nĩmaendie mũno. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ mũvea kwĩtha wendee na ũsyaĩĩsya, na yu nĩenda kwamba ũsisya mwĩasya ata na ngwosa simũ itano. Kwoou wakũna simũ yu neena nesa wĩsethĩe twĩw'ana. Kana mbee na Facebook, eh? Nĩmanthĩte ũtũma tũtha ngwambĩa nĩwe nũndũ maũtũmani amwe vaa maisomeka kĩsevenĩ. Aha. Mulo Julius, mwana Nzomo ndavĩsye vasita ũsu amanye Ngai, ndavũyawa ngwĩ, twĩenda mũuo ti maandamano. Mũtu ũtonya ũtheea kwa mũthenya ũmwe. Asya vai ndĩ mũtu ũtonya ũtheea kwa mũthenya ũmwe. Fredrick Mbwika yasya, Erastus kwa kũlya mheshimiwa ũsu bishop, all other bishops are suggesting dialogue. Kwani yeye ni bishop wa kipande gani? Juu bado ako kwa maandamano. Haya, bishop wakũlw'a. Mabishop aingĩ mendekethya dialogue, eh? Ehe. Vaa nĩona makũlyo maingĩ maku. Ĩĩ. Joseph Musyoki. Erastus kindly ask Bishop if he knows the verification process of the presidential results forms uploaded in the portal from the polling station were printed in Bomas and compared with the actual form from the polling station and all are matched. Yes, and that's what I explained. Aya, kũlĩte kana nĩwĩsĩ kĩu. Ĩndĩ Bishop, aye Little Bob. Aye kĩu ndikũlya. Nĩkĩkwetwa ũneenani ũngĩ mũasa. Vaa maũtũmani methaa matũvũlanĩte ũvulana vaa. Kweli andũ ma UDA mena ũvũngũ. Ta, okay, Paul David. Mary Scholastica, mũtu ũla wĩ nthĩ Athi River nĩ 190. Maeke ũvũngũ. Eania. Hey, Vincent Wambua. We. Niko Machakos. Unga ni 190. Unga zile za Prime ndio tunauza 210 na 230. Kwisha. Ũũ kwanza atezaa mũtu, eh? Ayasya mũtu 190. Steven Nda, etawa Nda. Mũtu Tala Kangundo nĩ 180 to 200, ũsu etawa VG. V. Angela Ndushi yasya, Mũlolongo unga nĩ 180. Tavya Dennis vai mũtu wĩ ĩtheo wa 200. Okay, asante. Tuke YouTube, YouTube, YouTube. Ithyĩ tũi nzĩanĩ. Aya, ĩthukĩĩsye vaa Bishop ĩndĩ. Charles King'o, let Bishop stop calling police mĩkola. Otherwise, let him prove his allegation. His language is disrespectful. The police won't call a clear that allegation. Let you all talk on development for Ukambani. Na ĩndĩ Bishop, kau ka mĩkola, andũ aingĩ meona Eka nĩ, let me clarify. Kwa seconds. Yes. Eka nĩ clarify kĩu, ĩla kwasya weleke nesa. Ve mĩkola ĩmwe nthĩ ĩtũmĩtwe, ndinasya na asikali. Okay. Nasya atĩ, already, nĩtũnoonie onayo, andũ ma Kenya Kwanza macho namo me katika streets maĩ demonstrate. Na maenda nginya Central Police Station. Maende kwasya namo nĩmekũ demonstrate, maende mũngokolo ma demonstrate against Azimio. Yu andũ asu mokolikana na ma Azimio, maenda me in the same direction. Nĩmokwĩta in quotes, asu nĩmo ngwasya mĩkola nũndũ mevĩndũka makambĩa ũvũa andũ ma Azimio. Aya. Nĩ kana nduuthĩ yĩkata yũkĩle, na mũsikalĩ ona andũ makwatya kaũ automatically nĩ ũreact, nũndũ wetha e katika uniform. No, nĩwathesya. Charles King'o akasyoka akasya, "The naked truth is Akamba will not benefit anything at all. Let those leaders give us better formula to develop Ukambani." Ũsu yasya maũndũ ma maendeeo Ukamba mayĩtethekaa. Nake Simon Makau akasya, "Erastus, we have so many leaders in Kenya Kwanza from Ukambani, so they are supposed to deliver service to the region." Nake Dennis Samuel akasya, "Mũtaalamu ũsu e sawa. Raila ethĩa ndeto, ndeotambũa Ruto ta president, ndakose pension ĩsu." Vave ũnene woka vano. Let Azimio form a shadow cabinet to take the government. Na nalilikana, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka nĩwaisye, nĩngũlilikana ĩvinda Raila waĩ nza, asya Raila asyoka makaseũvya shadow cabinet. Me or you, I don't know what happened. Ndiĩsĩ kĩla kyaendeeie. Kũu, nũndũ wĩ vaa wĩ represent Azimio, wesa ũkomana na atongoi asu ĩ. Yu kau ka Kalonzo na shadow cabinet. Na Raila ndĩ masũngĩa. Nũndũ asu nĩ my seniors. Lakini tyo, my seniors, tyo, tyo tomani. No, yu Ruto yo junior. Makeka, no, nakita kwa, ndinawe, nasya, they know how to go about it. Okay. Na I know our leaders mekaa syĩndũ through consultation. Kwoou the consultation is to come down. Aya. To trickle downwards. To advise them. Bishop, wĩthũkũma na silikalĩ yĩva? Ampod ya Makueni, tiwa? We, va ũmũnthĩ mwamwĩte, yani, va vena mazinga maingĩ. Mena mĩthĩ. No namba kũedit vaini. Hope for life, maandamano nĩ wasya, nĩ wasyo o mũno. If power belongs to people na MPs wameshindwa na kazi, let them resign. Steve from Vietnam. We, sawa, kethanya mũno ngalĩko sya Vietnam. Nicholas Mutisya, ketha mũsumbĩ ndaasakũwa kwa wailu, onamo atongoi asu asakũe maĩlĩte kwĩtha onamo masakũiwe kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Kĩla kĩndũ kĩũneenewa nĩ Mũinde. Maeke ekana na ũvũngũ tafadhali. Ona etha wĩkaathĩa UDA, promise za Ruto ni uongo mtupu. Dennis Kiyo, ũmũnthĩ nĩ vavyu, Raila wait till 2027 na akicheza hata agents atakosa. Ruto na nĩwona anenie, president nĩwona anenie kĩu e ngalĩko sya Kisii. Asya, "Nitamunyorosha. Si nilimunyorosha. Hata akicheza, atapata agent." Nenda kwosa simũ itano. President ananenie kĩu actually. Nĩsoma maũtũmani atatũ na ndiosa simũ. Bazenga, big man, devolve IEBC for effective transparency and accountability. By the way, kĩu kya devolving of IEBC, nĩmwona kyaĩlĩte? Aya. It's a food for thought. Boniface Kamonzio, unga ni 200. Peter Muli, Bishop is biased. Let's give Ruto enough time to deliver. Na ĩndĩ Bishop we ngalĩko ya Azimio, we aũngamĩte Azimio, aisyu. Will that maandamano bring the airport huku Ukambani like the one in Kisumu? Nĩenda simũ kanini. Simũ itano kwa mĩtũkĩ. Simũ tano. Tũmine. Simũ itano. Simũ itano. Yes? Aha. Hello. We are fighting for democracy. Wale hawajui tunapigania nini. UDA. Ni UDA. Ilumaita Kimo Nyongo. Netele simũ syenyu. Imagine Bishop kwa maandamano. Victor Chala. Aya, kĩla mwene nthĩ ena right ya kũpicket, eh? Aha. Yes, kanini. Hello. Nĩwasemba. Nĩkũtũkĩe nenyu twose kwa simũ kwa mĩtũkĩ saa 6 na ndatĩka 5. Masaa maendie. Twose simũ kwa mĩtũkĩ tũminĩte. Tafadhali, eh? Aha. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Ndi kamwana ka South B. Yes, kamwana ka South B. Kĩo kĩla kĩo nĩsĩ. Mwana ũsu wa UDA nĩ makalele ũtwa walũkũlya nũndũ alilya nyie mwene ndesa. Na ndesa mũtu tiwa mbando 2000 na laita. Kũu ngethĩa kũta 90 nĩwĩte mbei ĩũlũ. Kũu kĩndũ kĩla kĩvo andũ ma silikalĩ ya UDA yĩkĩte tax ĩũlũ. Methĩwa maisha me ĩũlũ mũno. Kũu mwana ũũ wa make. Kĩla mũvũi amanya andũ ala angĩ nĩmena ata. Ona ndiũmwĩw'aa nesa. Hello, Mũtongoi. Hello. Ameenda. Hello. Ya. Kana tũũngamie kanini. Twose tu. Aya. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, mwatimba. Nesa twĩw'e. Twĩw'e maitũ ndiũ kwa w'o maandamano ndiũ na kuna ũtethyo. Ĩĩ, no ma mũndũ, no ma andũ me wendo, no me. Ĩĩ, nũndũ imarũta ũlinde, mana matũkũlĩtye ithyĩ ta mũvya vala maandamano. Nĩmakua kũna ũthi makua makw'o maandamanonĩ. Okay. Meekĩka ũtukũnĩ maandamano. Na sukulu kweethĩwa mana mpaka mekũlye kĩndũ ta isu. We, aya. Asante. Ehe. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena General Mũviku kuma Ndithinĩ. Karibu. Wĩneena Mũviku kuma Ndithinĩ Masinga. Ĩĩ, ũka, ũka ĩkũmbĩnĩ. Otherwise, kya mbee nĩnatũnga mũvea. Kya mbee nenda kũkethya atongoi asu. Maketheka. Woni kana ĩkũlyo kwa mĩtũkĩ? Ĩĩ, yu. Ndiwe katika point ĩnĩ. Yes. Aya, ĩkũlyo ĩ. Ĩĩ. Nĩndasya atĩĩ. Ũnĩ. Ĩĩ. Ũnĩ mũthenya wa maandamano. Kaninenge simũ ĩngĩ, mũsyaĩĩsya ũsu akwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello, mũtongoi. Hello? Wayĩthukĩĩsya TV-nĩ tũyĩsa ĩw'ana. Nganeena ũketeela sekondi 5 ũkaneena. Hello, mũtongoi. Hello? Aye, nĩona andũ nĩ ta mamũa tũkakome yu. Hello? Hello. Nĩneena nao. Nĩtawa Mweni. Ĩĩ, Mweni, karibu. Ĩĩ, nĩtawa Mweni kuma Kayole, Nairobi. Ĩĩ. Okay, nĩneew'a ũndũ andũ asu maneena. Aha. Ĩĩ, lakini ũũ nĩ kwasya tũyanĩkĩte twendete maandamano. Nũndũ wa kwĩthwa ĩ. Maisha ta matokĩte me na vinya. Ĩĩ. Na twenda syĩndũ ithee, ũndũ ũkwona mũndũ ũsu akinyĩw'a yu aineena. Syĩndũ twenda ithee. Ĩĩ. Na ũndũ nĩkwĩw'a mũitũtavya ngewa ya sava kũvingũawa, ũvingũawa. Ithyĩ nĩtwĩsĩ ũkũna kura. Na nĩtwĩthaa twĩsĩ ũndũ kwĩkawa. Ĩĩ. Na no nĩkĩ tũikwenda sava ĩvingũwe? Kĩla kaũnti sava yoo ĩvingũwe nĩ kana wĩthĩe nĩtwamanya ĩ, mũtwawa witũ baba nĩwavĩtie kana ndaavĩta, nũndũ nĩtwĩsĩ nĩwavĩtie. Kũu sava ĩvingũwe. Ĩĩ, sava ĩvingũwe, na ithyĩ nyitũ sava ĩvingũwe, syĩndũ itheewe. Ĩĩ. President ndeyĩkĩĩe kwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ ithyĩ nĩtwathĩnie, ketha nĩtwathiwe, myei 6 nĩthelete, vai kĩndũ tũtavw'a, vai kĩndũ twonaa kĩitheea. Kĩla andũ mayũngamĩa right yoo, sava itheew'e. Ĩĩ. Kũvingũa vau ve sava yu vau kwa Laila nĩvo tũĩ. Tuonee vu, ũnĩ twĩ maandamanonĩ, taoni katĩ. Kũu wĩ maandamanonĩ kabisa ũnĩ? Taoni katĩ vate ngũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou yu Bishop ũsu wa Kĩng'eu e tick. E tick? E tick, twoveete vu yu, twoveete vu na kũu. Asanti mũno Mweni. Ketha nĩ Kayole. We, ĩĩ kweli. Aya, wa mũthya tiw'o? Aya, Bishop, hold on. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Ũneena Mwendwa kuma Mwingĩ. Ĩĩ, ũvoo wa Mwingĩ. Kĩla ngwasya, yes, nĩw'a atongoi maneena na maneena nesa. Ĩĩ. Lakini nĩw'a moneena matovĩtũkĩthya maũndũ ala mavika. Andũ ma Kenya mena thĩna. Ĩĩ. Ĩla wete mwene nthĩ easya vena thĩna wa mũtu kwambata. Vena thĩna wa syĩndũ kwambata. Ĩĩ. Nĩkĩ matoneenea kuma ũweto wa Raila? Mawete kuma vaa, tũthi twasye, mũtu nũũtheea, mauta ma ngalĩ motheea, kĩna kĩũtheea safari. Yeah. Netiko yathi. Alafu. Aya, sawa. Ũũ nĩwe wa mũthya yu. Hello, Erastus. Ĩĩ, hello, watinda ata? Nesa, nasyoka ĩngĩ nĩ Nelson Kibwezi. Oh, yes, ũka yu ũtũmine. Ĩĩ, yu nenda kũkũlya Mumo. Aĩ ũ? Mũtaalamu ũsu wĩ katĩkatĩ. Etawa, oh, yes, Mwinde. Oh, yes, Mumo. Ĩĩ, Mweke, eta Mweke, nini, ũ Mumo, ũ mũtaalamu wĩ katĩkatĩ, ndakĩtalĩ. Mwinde, Mwinde, yes, yes, no we, nĩwe ũsu we. Ĩĩ, new'a sya maandamano a Raila, Kalonzo, Kalonzo, kĩtũmĩa mbesa sya silikalĩ. Nake nĩ Ruto, ĩla ũna kambeinia last year, athiũka kũkũ aitũmĩa mbesa ii sya silikalĩ. Kwoou syĩndũ isu maĩlĩte ũsisya ũkenda nĩmekalĩ Silikalĩ nĩyasisye ũndũ nini ũndũ maĩlĩte kwĩka ĩsosavya nĩkĩ yu mekwona maandamano mayĩkwa ve na thĩna na ila inatũmĩwa nĩ president ũũ witũ wĩ kĩvĩlanĩ mainonaa ve thĩna. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ Maeke, nini, nĩ Maeke atũtavye mũndũ yu bishop aũngame na haki yake, nake Maeke nĩwĩsĩ mũndũ ũnengetwe kĩndũ ndesa kuma bosi wake nũndũ yu auma vuvu nde vandũ vangĩ wĩsolika. Twĩndĩ twĩ open kũla twĩ ene nthĩ nũndũ ithyĩ nĩtwakũnie kula, lakini no na maisha na ngalama ya maisha kwenda yĩ ĩũlũ. Na ĩndĩ atũtavye, yu ethĩwa kĩndũ kĩnengetwe no ũndũ wake yu, lakini twĩ mwene nthĩ, na nĩtũthĩnĩte tũkew'a nthĩ. Na bishop aũngame vu noke ũw'o nũndũ nũleete kũnengwa kaĩndũ kau nake asikĩle mũndũ wĩthe nĩwathesya andũ ala make. Mũseo. Asante. Aya, kanini tũũngamĩle simũ vau. Na ĩndĩ nona masaa mathi mũno, nĩ saa 6 na twendete quarter. Na ĩndĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa twĩ na avingĩa maũndũ amwe nza, Maeke, ndĩsĩ nĩkĩ andũ makothaa kwona mũndũ akwata mbau silikalĩ nĩ kĩndũ ethaa atonyeswe. Maeke, kĩndũ kĩu nĩkyumĩla mũno. Wĩnene ndeto syaku sya mũthya. Ĩĩ. Nĩũnenge ndatĩka ĩmwe, mĩtũmĩe nesa. Asante. Tũmine. Yes. Kya mbee nĩamba ũtũngĩa mũvea Erastus nũndũ wa kũmbĩta vava nĩ kana tũneenany'e maũndũ. Nĩtwĩsĩ ĩkũmbĩ nĩ one of the programs syĩthukĩĩaw'a mũno. After twauma ĩkũmbĩ nĩnĩkwataa simũ mbingĩ andũ maimbĩa, "Nĩnĩkwonie yo, ndinatatie ũkũna." Na ndwĩthĩa nĩ vandũ twĩkũelimisha mwene nthĩ. Matalasya ii simũ syĩthaa mbingĩ. Na kwa mwĩkali ũla wa boss yakwa, ti silikalĩ. Boss yakwa yĩtawa mũndũ wa Kalama. Nĩmo mambandĩkĩte. Na mũndũ ũsu wa Kalama nĩwe ũmbandĩkĩte. Kwoou nyie nĩmwanengie vinya wa kũmũrepresent. Na nĩnamwĩthukĩĩsya nesa. Lakini ve kĩndũ ngwenda make clarification kwa kĩla ũmwe wenyu. Yes. Ndikwasya ngalama ya maisha nĩ nzeo. Ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Twambe ĩtĩkĩlana vau na mwene nthĩ wa Kalama. Na nĩnĩsĩ kwĩ thĩna, ona thĩna kwanza mwingĩ, tondũ ta vaa kwitũ Kalama kwĩ thĩna times two, nũndũ ona nĩtũnavĩtĩtwe mbua, kũya kũngĩ kũyua, kũya Kĩlũngũ na kũndũ kũla kũngĩ kwa Kenya. Nĩnĩsĩ wĩ na thĩna. Lakini nye neeka ta mũtongoi, neeka analysis syakwa, na tweeka twatata kũisya nzĩa ĩsu twaatĩĩa, nũndũ nĩ nzĩa twaatĩĩe myaka 15, Kalama ĩtwĩthĩte twĩ opposition. Ũkethĩa twĩ o kũndũ, lakini kũvyaa ũu naĩ twatiiwe twĩ kĩvindunĩ kingĩ. Na nĩkyo wĩkwona nĩ right yaku mwene Kalama ũmanye kana ya kũkwata syĩndũ ii wĩ silikalĩnĩ, no te silikalĩnĩ. No nĩtũũleana na syĩndũ ila itonya kũjeopardize. Ũmũnthĩ nĩmwĩsĩ kana Kalama, na nĩmwĩsĩ nĩtũneenete na ona wa kelĩ na wa katatũ na ku kũngĩ, twĩ na lelũ 11 tũkĩte kwĩkĩa sya maramu kũndũ kũla kũnatemawa na maũndũ maingĩ na boreholes mbingĩ tũkĩte kwĩka ku Kalama. Isu itonya ũtonyeka, one, kwĩna peace nthĩ, ĩũlũ wa nthĩ. Nyie nditw'ĩka MCA wenyu, nũndũ ũmũnthĩ Kenya yĩkatw'ĩka nĩkũvya, ona ũ MCA wona nengĩ kokũnĩwa mũsyĩ, nũndũ na ũndũ kũnĩwa mũsyĩ. Kũu kĩla ndonya kwasya nĩ kĩkĩ, tũyĩũlea ngalama ĩũlũ, twĩasya kwĩ other avenues. Andũ matonya kwĩkala nthĩ, makew'ana, tũkakwata solution ĩno. Na avenue ĩmwe nĩ ĩno ũnandũmie vaa mbunge. Silikalĩ tũkamĩ petition yĩkamba release mbesa ila syaĩle releasewa kũu kwa county. Mbesa ikatheea kauntinĩ, project ikakũnwa kauntinĩ, syĩndũ ikoneka. Okay. Isu nĩ madeti ĩla akwa. Pala vangĩ ma MPs namo, nũndũ no ithyĩ tũmanyuvĩte, tũkamapush. Tweew'a mayete mũnjandala wa kwenda kũta Kenya, tũkalea, tũkamapush, nũndũ mwene nthĩ. Tondũ ũnonie Kenya yonthe, na andũ aingĩ maũngama, na ma MP maũngama, ĩla manokitanaa na maũndũ aa ma LGBTQ, nũneewie makanisa, na andũ onthe maneena kĩndũ kĩmwe na maneena wasya ũmwe. Nĩtwĩtwĩkĩtĩlana kana ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Yes. Nĩtũtũmĩa the right channels tũkatheesya ngalama ĩno. Kũu nĩkyo ngwĩa mwĩkali ya Kalama, twĩmantha nzĩa ĩla nzeo. Tũikwenda kũmantha nzĩa ĩla twĩkũũmĩa. Lakini nũndũ ve right, nũndũ onakwa ndikwenda rule out maandamano, na nyie nĩ vata namo mũno, ona Ona twĩ amwe saa ingĩ twĩthaa o tũvangĩte ngoonĩ ũkasya, "Nĩw'a ndienda kĩndũ kĩĩ," lakini ndwasya nzĩa ĩla ya kũandamana. Ketha nĩtw'ĩkĩka wasya wa andũ wĩw'ĩka, wĩw'ĩke. Na kĩla tũtonya ũkũlya o serikali o tũ support, nayo nĩ ĩmwe. Yĩnenge o mwene nthĩ ndaĩa. Nũndũ mwene nthĩ akũnwa, atũlĩka kũũ, no ĩla sivitalĩ, no ĩla taxpayers money. Okay, yes. We protect our people, na tũ protect andũ ala angĩ. Otherwise, ĩthai na kĩwĩoo kĩseo. Yes. Na nĩ mũvea mũnene. Asanti, karibu sana mheshimiwa. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Ũsu nĩ mheshimiwa Boniface Maeke, MCA wa Kalama. Ala matesĩ Kalama ĩ vaa Machakos Town Constituency, kauntinĩ ya Masakũ. Mwinde, twĩmine, nĩona masaa maitũ matuonisye mũno. Nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya, naisye nyie nĩũngamaa katĩ. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaĩtwe kwĩthukĩĩsya mathĩna ma mwene nthĩ. Ndĩũmethukĩĩsya kwa ĩvinda yĩĩ. Na maikathe maineena kĩndũ kĩmwe, maithi mayĩka kĩngĩ. Kwoou methukĩĩsye andũ ala mamasakũie. Na etha maisye silikalĩ nĩ ya hustlers, meke maũndũ ala meũvikĩa hustlers. Nĩasya appointment ila inekiwe syonthe na tũnonie andũ ala mavetiawa maĩ millionaires na billionaires. Nĩ ĩvinda yoo ya kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Kĩla kĩngĩ, ithyĩ ala twasakũanie, andũ ala twasakũie, twasakũie atongoi iwango syĩ kĩvathũkany'o. Na yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũvĩtĩthya budget. Na andũ ma Azimio membe ũtũmĩa myanya ĩla ĩnenganĩtwe nĩ katiba na silikalĩ na mĩao. Ketha nĩmekwenda ngalama ya maisha ĩthee, oyu makwete ũseũvya budget, maende mekĩe mbesa sya subsidy na maiamend, masye tũnengane subsidy kwa mũtu. Na ethĩwa maikũneena syĩndũ isu mbungenĩ, maitũtwaa maandamanonĩ matanamba ũtũmĩa myanya ĩla manengetwe, nĩona nĩmekwasya mwene nthĩ. Na kĩla kĩngĩ ngwasya, ĩla tũkũea ngewa ya maandamano, tũsisye nthĩ yitũ yĩva. Oyu ve andũ milioni 6 mate na lĩu. Na nĩasya ĩsu nĩyo namba ila tũnengiwe nĩ nzama ĩla ĩnachungusaa thĩna ũla wĩkw'o kwa oyu. Ve andũ milioni 6 oyu tũkwĩwa maina lĩu, na maina access ya lĩu. Na andũ aa timo mekũkitĩwa maandamanonĩ. Tũkwete kũkita maũndũ ma sava na Cherela na syĩndũ ingĩ. No nginya tũkamantha priority sitũ nĩ syĩva, na tũisisya maũndũ ala meũkwata mwene nthĩ mũno. Kĩla kĩngĩ nĩ kwa atongoi, nĩneasya aa na atongoi anyuve, na ala angĩ manyuvĩtwe ivĩla syĩ kĩvathũkany'o. Ti ũseo kũtũmĩa andũ ala mamũsakũie naĩ, nũndũ asu mamũsakũie makamũrepresent. Kwoou ketha no ũkũneenea ũndũ, ndũkaneene ũndũ ũla ũkũũtethya, neena ũndũ ũla ũtethya mwene nthĩ wa kawaida. Na twasya ũtongoi nĩ kĩpawa kuma kwa Ngai, na Ngai aũnengete andũ asu ũmasũvĩe. Kwoou ĩla wamatũmĩa kũendeesya maũndũ maku, nũũina ũtee wa kwenda kwa Ngai. Kwoou ketha wĩ mũtongoi, ĩthĩwa wĩ servant. Ketha nũkwĩta maandamano, yes, ĩta maandamano kwondũ wa mwene nthĩ, lakini ti kwondũ waku. Nĩ asante na kĩwĩoo kĩseo. Asante. Na ĩndĩ ũsu nĩ Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩ-ũteti na ũtongoi. Nĩ mũvea mũno, ndakĩtalĩ, mwanya ũngĩ wavingũka, tũkoka vaa ĩkũmbĩnĩ. Bishop, tũmine yu. Asante kwa mwene nthĩ, na mbee kwa management ya mũtongoi. Kũu nũnthokya kũu, ambapo nĩ Erastus Nzomo ũla ũtũthokisye kũu. Nĩ mũvea, na nĩtũngĩa mũvea pia kwa atongoi angĩ twĩtha twĩ namo. Ndanamba kũmina my comments nĩenda nasyo, nĩngwenda clarify kaĩndũ kamwe mũndũ mũkũlilye vaa kũlya yo mabishop nĩmaandamanaa, na the answer nĩ yĩĩ, mabishop nĩmaandamanaa. Ũmũnthĩ ũũ ũkaenda against katiba ka kala keũsupport kanisa, mũndũ w'onthe ne bishop, na tũilea kwĩthukĩĩw'a nĩ ũlika katika streets tũkaneenea kĩu, nĩ kana twĩthukĩĩw'e. Maandamano ti violence. Maandamano nĩ kũkĩlya wasya na kũ-air your views nĩ kana itonye kwĩthukĩĩw'a na ala me ũtongoinĩ. Twasisya in the past history, andũ ta kina Njoya, kina Okulu, kina Kitari nĩmalitia maandamano vaa Kenya nĩ kana twĩse ũkwata multi-party systems ĩno tũkwona twĩjivunia va. Kwoou kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, bishop ti lazima asilensiwe nĩ kwĩnthe kanisanĩ. He has the right, na ena right ya kũneenea maũndũ ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Twoka ũvandenĩ ũngĩ wa ũtongoi, eka nasye nĩmina na kwasyo Kenya yĩna mathĩna maingĩ. Mathĩna amwe nĩ kana syana sitũ syĩ na mawĩa, lĩu ndwĩkw'o, ngarama ya maisha yĩ ĩũlũ, mawĩa ona amwe, ona kambuni ila syĩvo imwe syĩendee na ũvinga. Na nĩw'a mũyo, kĩla kĩũtuma tũandamana ti issue na selfishness, kana ti issue na kwĩyendea ene, nĩ kana wasya wa mwene nthĩ, mũndũ ũla ũneetawa hustler nĩ serikali ya Kenya Kwanza, ethukĩĩw'e. Na isitoshe, etha ve na anomalies syeethĩiwe kwĩ ĩvinda ya ũnyuvani, syaelosiwe. Nĩw'o amwe maikũlya, nĩkĩ ĩtaendewa paaye kũtalanĩ wa kula? Kĩla kĩndũ kyonthe ũkwenda kĩ succeed nĩ ũkĩnengae time ũkakĩyũmbanĩsya nĩ kana ũkentha na facts. Na already, atongoi ala twĩ namo nĩ kana mathi katika barabara na ma mobilize their supporters for kwa kwonwa maandamano. We have the facts and that's what we are saying. No nginya twĩthukĩĩw'e nĩ kana tũtheesye ĩla ngalama ya mwene nthĩ. Na ila promises twanengiwe nĩ serikali ĩla yĩvo, ambapo ĩtongoew'e na andũ manatwaa serikali ĩla ĩla ĩngĩ, nĩmaĩle kwĩanĩsya. Na mate kwĩanĩsya ndwaĩle ũmatavya point blank kana kĩĩ ti kĩseo. Na ndasya atĩ, ngentha katika moneni maingĩ na ũkwasa. Yes. Nĩ pole, lakini ũw'o ndũtianzya, ndũũngamĩla vu. Asante. Nĩ mũvea mũno, Bishop, wamina nesa. Kwoou ketha nĩweew'a vawati no vandũ, nengĩtye o pole kwa niaba ya panel yonthe. Na ketha ndinasoma ũtũmani waku nũndũ nĩsĩ nĩ maingĩ mũno. Nũndekea mwanya wavingũka ũngĩ tũkasoma. Kwoou nĩ pole. Na nĩ mũvea nũndũ wa kũtambanya naitũ, nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Nĩkwate nĩ wendo kwona kĩndũ. Thank you. Nũndũ nengĩ nĩwĩsĩ wĩ mũeni. Vaa tumaalaa na kamũsakwa. Nĩwekwatĩ o waku. Kĩla mũndũ. Asante. Aya, na ĩndĩ mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa ala twaĩlya kana matetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, twambĩe na Benjamin Mwaka, atũmbanĩsya livoti ũmũnthĩ. Mwaka no nĩ akũmbanĩsya journey kana ũkewa wa Raila Odinga kuma myakanĩ ya vu 97 nginya oyu, maũndũ ma mĩatĩanĩo, akũmbanĩsya ngewa ĩ nzeo mũno. Ketha ndũnamyona, semba YouTube ya Mũtongoi TV, Stock FM Official, nũkwĩthĩa maũvoo asu vau. Na ĩndĩ twoka studio, twĩ nake Joseph Kawinzi, ũla nĩ mũkũni witũ wa visa, nĩwe wetha vaa studio naitũ masaa asu 2 na ndatĩka ta 30. Na ĩndĩ director ũla wekya kĩsevenĩ ngalĩko ya TV nĩ Winnie Kanini, ngalĩko ya radio nĩ Sam Maunda, na graphics syekĩwa nĩ madam wĩtawa Kanyiva Liz. Na ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ, mĩtambo yĩkwetwe mbya nĩ Ndongoi kana Joseph Kĩtheka. Ĩsu nĩyo timu ĩla twombanie ĩkũmbĩ ya siasa na twaĩkĩĩthya kana maũndũ me sawa sawa. Kwa niaba ya timu ĩsu yonthe na panelist, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Twĩthĩane ĩsu ĩngĩ twekĩwa yĩĩ.